Sgorio sydd â hi! A Brobl yn claddu 10 gol y tymor. Mullen, lan at Smith. Smith i'w selio hi! Ac mae'n gwneud hynny! Mae'n dysgu ni Paul, mae'n rhaid ysgol. Cosmotin. Mae chwaraewyr y Bari yn gandryll. Gofrein bod wedi cymryd cic Cosmotin pwysicach ers amser mai. Dwi'n di methu honna. Pŵl yn ei chroesi at y postyn pellad. Mae fewn eto. Yn sydyn, mae'r gêm wedi cael ei throi ar ei phen. Mae'r byd pêl-droed yng Nghymru tipyn mwy cystadleuol na'r byd gwleidyddol, ond y cochion sy'n rheoli fan hyn hefyd. Cochion Cei Connah yw'r pencampwyr, ond pwy fydd y pencampwyr tymor yma? Yr ateb syml ar hyn o bryd yw bod dim syniad gyda ni. Yr unig beth sy'n bendant yw bod ni'n mynd lawr i'r gêm ola ar ôl y Seintiau Newydd ennill pnawn yma. Ac mae Sgorio yn dilyn y cyfan o'r dechrau'n deg i'r diwedd dramatig. Cei Connah yn cwrdd â Caernarfon pnawn yma. Siôn Meredith gynt o gyfyrddin a Gyfrystau sy'n cadw cwmni i fi. Croeso mawr. Siôn, mae yna ddrama yn amlwg. Mae'r swingometer Pêl-droed wedi bod yn mynd o blaid Cei Connah i'r Seintiau Newydd. Mae fe o blaid y Seintiau Newydd ar ôl nhw ennill pnawn yma. Maen nhw ar y brig, pwynt yn glir, gêm i fynd, 2 gêm gan Cei Connah. Faint o bwysau sydd ar Cei Connah pnawn yma? Tipyn o bwysau, a fe oedd tipyn o bwysau nhw ganol wythnos fyd. Ti'n sôn am y pendulum, wel, dod nôl o 1 gol i ddim yn erbyn y Bali i ennill y gêm ni, a llusgo i hunan dros y llinell derfyn, oedd hwnna tipyn o gynlyniad. Allan nhw'n neud yr un peth heddi, oherwydd mae y Seintiau Newydd wedi rhoi tipyn o grosfa i'r Bari, 3 gol i ddim, felly over to you, Cei Connah, fel sy'n nhw'n gweud. Ie, gen i weld goliau y Seintiau Newydd nawr. Oedd hi'n ddisgwr ar yr egwyl gyda llaw. Oedd pobl yn dechrau meddwl o'n nhw'n mynd i ollwng pwyntiau, ond wedyn ni dyfod yr awr, dyfod y dyn i hun. A'r dyn ar hyn o bryd yw Ryan Brobl. Mae fe ar dan ers dychwelyd o anaf yr Seintiau Newydd. Gol arall iddo fe. Adrian Sizlevich gath yr ail. A fel ti'n gweud sôn, oedd angen buddigoliaeth ar y Seintiau, a maen nhw'n gwybod beth i wneud yn y sefyllfa yma, nag yno. Hefyd, a beth o'n i'n mynd i weid hefyd yw, pyn ti'n chaso, pyn ti'n gwybod mae'r rhaid ti ennill, mae chydig bach fwy o bwysau oddi arno ti, felly clyniad da iddyn nhw heddi, a rhaid iddyn nhw ennill, a bach lle bwysau ar y Seintiau Newydd oherwydd hynny. Ie, tair gol, triffwynt sy'n codi nhw i'r brig. Dyma'r canlyniadau eraill pnawn yma. Cwpl o rai arwydd y cael. Gol hwyr iawn gan Nathan Pete yn sicrhau buddigoliaeth i'r Bala sydd wedi cipio'r trydydd safle yn barod yn erbyn Pen y Bont. A Kieran Mills-Evans gath y gol fuddigol wrth i'r Dre Newydd ennill yn erbyn Hwlffordd. Un o weision ffyddlon y Dre Newydd yn sicrhau'r fuddigoliaeth sydd wedi sicrhau'r 7fed safle iddyn nhw ac yn rhoi cyfle iddyn nhw fynd i Ewrop trwy'r gemau ail gyfle. A ni'n gwybod bellach o fel y tabl, bydd y Dre Newydd yn cwrdd o Pen y Bont yn y gemau ail gyfle honna yn Pen y Bont. Yr unig beth sydd ddim yn bendant yw pwy fydd yn chwarae gartre rhwng y Bari a Caernarfon, a drychwch ar y tabl na. Y tro cyntaf ers bron i 10 i ddifyn lawr i'r gêm ola yn uwch gyngor Cymru JD. Gallwn ni'n gofyn am fwy na hynny, o ran y niwtral ta beth. A fi'n cofio'r gêm na, Bangor yn erbyn y Seintiau Newydd, oedd hwnna tipyn o Wel, ath y ddigwydd y tymor ar ôl hynny, hefyd digwydd bod rhwng y ddau dîm, ond dim bod yn agos ers hynny, dewch i fod yn onest. Wel, oedd hwnna tipyn o diwedd i'r gyngor. Fel ti'n gweud, allan ni'n gofyn am fwy yn y fe, y ddoi dîm, pen i ben yn erbyn i gilydd yn ystod y tymor, a nawr dwi yn gweld dod lawr i'r gêm diwetha, mae yn mynd i ddod lawr i'r gêm diwetha, pwy dwi ddim yn siŵr. Na, ni'n mynd i drafod lot mwy am wythnos nesaf yn y man. Ond ni glywed gan y ddau reolwr, Hugh Griffiths a Caernarfon di teithio draw i gwrdd â dynion Andy Morrison, Siôn Davies sy'n holi nhw. Andy, TNS game, it's just come to a close, which means today is a must-win for yourselves if you want to keep your future in your hands. Yeah, listen, we knew that this morning. We spoke about it, that we expected we were going to have to win the next 2 games. So nothing surprised us there in any way. And, it doesn't change anything because we had to come into this game and win today. We'll have to go to Pen y Bont and win next week, and they'll have to beat Bala next week. So still in the hands, and we're taking it down to the last game of the season, which is, again, fantastic achievement by our club. Wrth gwrs, bydde triphwynt heddi yn meddwl bod chi wedyn yn mynd yn gyfartal ar bwyntiau ar Bari. Faint bydde hwnna'n golygu i chi? Ie, dyna beth ni tri yn neud. Mae wedi pigo tîm sy'n wedi ymosod heddiw, so dyn ni'n mynd amdani. Yeah, I mean, the league, listen, I think any team
You know, if they're right at the top of their game and any other team drop off, then, you know, you're going to be in for a tough day. And I know if these are at their very best, you know, if we're at our best, then I'd back us. But if we're not, you know, then you'll come up short against, like, again, a very good squad and a good team in Caernarfon. O ran y tîm, os un llyged gyda chi ar y gêm ail gyfle, o ran ydi hwnna wedi cael effaith ar y tîm, ti wedi dewis iddi? Yndi mae o, ti'n modd, nes ddim pwynt cuddio amdano fo, ond fel ti dweud, dyn ni wedi pigo tîm gry i ti ennill y gêm, ond mi'n i ddau o chwaraewyr, dyn ni edrych ar ôl am y gêm sy'n i dod, dyn ni dweud. We are in a position now, and it's not a reflection of the last 2 weeks or the last 3 months. It's a reflection of the whole season and 30 games, you know, and both teams have to take immense credit for that, to be so far ahead and to be clear of the rest of the pack like we are, and bringing it down to the last game of the season, you know, and that doesn't happen very often. Especially in the Welsh League, where, you know, it's been a procession for a long time. So it's healthy for the league, it's great competition, and it's a chance for the players and our staff to test ourselves under these circumstances. Diolch Andy, best of luck. Thank you very much. Cheers. Andy Morrison a Hugh Griffiths yn bendant yn barod amdani. No, maen nhw yn bencampwyr, nath y tymor i ben yn gynnar tymor diwetha. Faint bydde fe'n golygu Cei Connah bod nhw'n ennill y gyngrair ar y cae yn chwarae fel petai, yn edrych na penderfyniad oddi ar y cae. Ie, oedd yna'n ffodus ffordd nath pethau digwydd y tymor diwetha, ond maen nhw yn bencampwyr. Ond fi'n siŵr fel ti'n gweud, fe hoffen nhw benni efo chwarae ar y cae yn lle rhyw fath o mathematical equation fel petai. Ond un peth gyda Cei Connah, be maen nhw'n wneud yw arwyddo chwaraewyr fel Aaron Edwards, sy'n â profiad o ennill. Fi'n credu cael rhywun yn y stafell newid fel profiad Aaron Edwards, Mike Wilde, Craig Harrison er enghraifft. Fi'n credu bod hwnna'n ffactor enfawr. Ie, achos ni'n sôn am bod yna bwysau arnyn nhw. Mae'r boes yma wedi delio da'r pwysau yna droion. Siw bydd Malcolm yn sôn yn sylwebeth y enillwyr yn y stafell newid. Mae fe yn greu gwaniaeth. Ie, dim ond un newid sydd yn tîm Cei Connah o'r tîm nath Ciro'r Bari yn ganol wythnos. Felly mae fe'n gwybod pwy yw'r 11 mwy neu lai gorau sydd yn mynd i gallu ennill y 2 gêm gwpan yma yn y marn ni. Ie, ni'n barod amdani, diweddglo cyffroes yn uwch cyngred Cymru JD. Mae'r bencampwriaeth wedi gorffen. Pnawn yma gyda llaw Abertawe wedi colli'n Watford o 2 gol i ddim, ond ni'n gwybod bydd Abertawe yn chwarae Barnsley yn y gemau ail gyfle a'r ail gymal ar Stadiwm Liberty hefyd. Caerdydd wedi cael gêm gyfartal yn erbyn Rotherham. Mae gol hwyr i Gaerdydd yn danfon Rotherham lawr o'r bencampwriaeth gyda Sheffield Wednesday. A mae Casnewydd wedi cael pwynt yn Southend sy'n sicrhau llenw yn y gemau ail gyfle. Mae Wrexham wedi ennill hefyd. Mae nhw'n agosau at y gemau ail gyfle, ond pwy sy'n agosau at y bencampwriaeth yn uwch gyngred Cymru JD? Dyna'r cwestiwn. Sdim ateb dyn ni chi ar hyn o bryd. Fi ddim ateb dyn ni o fynd diwedd y pnawn, ond fydd i dipyn mwy clir. Dewch nôl ato ni wedi'r egwyl. Mae e wedi rhoi honno yn ei lle'n berffaith.
Mae hi wedi drilio honna i'r gornel uchaf. Croes yn lat ni. Sgorio yn ôl ar rannau dyfrdwy. Ni ddim yn ymddiheurio am hynny achos ni'n dilyn y ras i weld pwy fydd pencampwr uwch gyngor Cymru JD. Cei Connah yn cwrdd â Caernarfon, a mae Cei Connah yn ail ar hyn o bryd o'r seintiau newydd ennill pnawn yma. A dyma nhw'n dod y pencampwyr presennol. 2 gêm i fynd yn eu tymor nhw. A fyddan nhw'n codi'r cwpan enfawr na unwaith eto ar ddiwedd y tymor yma. Cofiwch am sylwebeth yn Saesneg. There's English language commentary available as usual on the red button. Mark Jones and Tommy Morgan waiting for you there. A ni wedi sôn am y swingometer yn barod pnawn yma. Mae wedi bod yn dawel iawn yn ystod canlyniadau etholiad Senedd Cymru. Ddim llawer di newid o ran y tirlun gwleidyddol. A mi wnaeth Cei Connah achosi dirgryniad yn y byd pêl-droed yng Nghymru tymor diwetha gan herio'r hen drefn. Ydyn nhw'n gallu gwneud hynny eto. Yn wahanol i'r byd gwleidyddol, sdim spin fan hyn, mae'n ddi a gwyn. Ennill i 2 gêm ola, bydd Cei Connah yn bencampwyr. Draw ni at Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch Dylan i a fydd y coch yn llywodraethu yma y prynhawn yma. Mae yna newidiadau yn y 2 dîm, dim ond un yn hîm Cei Connah. Mae Harrison yn cael ei roi ar y fainc fel bod y blaenwr Craig Curran yn dod mlaen i chwarae efo Insel a Wild yn y llinell flaen. Mae yna 3 newid yn hîm Caernarfon efo Cleweth, Noah Edwards ac Augustin yn cael ei gadael allan. Darren Thomas, Jack Kenny a Griff John sy'n dod mewn. Ia, Cei Connah yn defnyddio'r un system yn nath yn y seintiau newydd. Insel a Curran, fydden nhw'n cadw Ryan Williams a Gareth Edwards yn brysur Michael Wild. Fydd o'n amser i reidadau mewn i'r cosbi na. Yn hwyr ond yn gywir. A wedyn Aaron Edwards a Callum Morris. Fydden nhw'n eista Davies a Paul. Nhw fydd efo'r egni lawr yr esgyll i reid y crwysiadau yma mewn. Caernarfon, wel, llawer o chwaraewyr yn cael cyfla yn y tîm heddiw cyn y paratoadau wrth gwrs am y gyfer cyfla. Mendes a Bradley yn ganol o cael fan yma, wedi chwarae dda'n ddiweddar. Bickerstaff a Hayes, fydden nhw'n newid esgyll bob yna hyn, ond bendant sy'n neud nhw'n neud bydda ddigwydd. Darren Thomas, sy'n sydd efo creu i farc a sarthu i awdurdod, efo gol ella. Am bynhawn i Hyw. Ia, dyma Hyw. Nes i siarad efo bore yma, ni'n meddwl, mynd i fod yn hapus yr ochr o'r bala, ond mor wystredig oedd o fo sefyllfa i Gardia Melin, ond ti'n gwybod be, oedd o ddeitha fi yn y diwedd. Deith Caernarfon byth orfa lawr i unrhyw dîm. A Harrison am un i gael yn ystafell newid na. Reit rwan, 2 gêm o'r teitl ma nhw, mae hwn di cyrraedd 6 gwaith yn barod. Profiad gymaint ganddo. Pwy fydd ar ei gliniau geled diwedd y prynhawn. Mae'r seintiau wedi chwarae. Mae'r pwysau nôl dan lygad y dyfarnwr Tom Owen. Y pwysau nôl ar Cei Connah ac am bynhawn i hwn. A mae yna benderfyniadau dyfarnu pwysig, dramatig wedi cael ei gwneud dros y 7 i 10 diwrnod diwetha. Mae yna rai yn honni a gallech chi ddeud bod Cei Connah di elwa ohonyn nhw hefyd. Ond oedd neges Andy Morrison yn glir. Da ni'n disgwyl i neb roi y pencampwriaeth i ni. A mae Bala a Barry a Pen y Bont wedi profi hynny wrth i Mendes ryngipio. Julian Bradley oedd hi'n llac yn doedd. Syth at Davies a mae yna rhyw olwg draed blaen yn barod ar Cei Connah a mae yna dempo i'r eiliadau cynnar yma. Chris Owens fyny at Insel. Oedd na'n tasgu oddi ar frest Insel. Ia, mi o'n ras bach dda rhwng i lawr o'r ochr ddem efo Hayes yn ebyn Chris Owens. Y gwair yn dal y bel i fyny yma na rwan, a mae'r ein i gofio, mae'r 2 dîm yma, y 2 glwb yn chwarae ar gwair. 1 o'r 3 yn yr uwch gyngrair efo Hwylffordd, ond fodd y dyn yn cymryd y dyn ar dechrau'r gêm yma na. Mike Hayes. Lewis Brass. Wel, am stori. Pe bai'r golwr hwn, cyn golwr Cei Connah wrth gwrs, pe bai hwn yn cael prynhawn arwrol ac yn rhwystro i chelgais Cei Connah. Bydde pawb yn siarad am Brass. A bydde yna dipyn o polish ar berfformiad Caernarfon. Morrison yn gwbl blaen i dafod.
Da ni'n gwybod a wedi gwybod ers wythnosau bod angen I ni ennill gemau ola'r tymor. Maen nhw'n gwneud. Maen nhw'n crafu dros y llinell ambell waith a maen nhw'n gwneud. A gyda gôl arall Oliver Byrne, un o golwyr gorau yr uwch gyngrair. Ti'n sôn am y ddau golgeidwad yn barod, Fras, gen chwaraewr Cei Connah a Byrne. Y ddau sy'n mynd I cicio'r bel hira yn yr uwch gyngrair. Dwi'n gwybod, ella gyd, pwy sy'n... Aaron Edwards, mae wedi cipio honna mewn i'r camau tu ôl I Insel. Mae'n disgyn I Wild! Oedd na wiriad hynod bwysig. A honna oedd I ar Ryan Williams. Ia, Ryan yn gorau gwneud rhywbeth. Oedd o'n gorau cael rhyw fath o bloc ar y bel oherwydd oedd o ddim yn mynd I gael cyrraedd y bel I gael y dacl I mewn. Ond dwi'n meddwl bod Wild jyst am dwytho mynd am yr ergyd cyntaf na jyst tynnu nhw ar ei droed chwith. Pŵl I gymryd y gic, Horan a Wild yn I legadau fo. Mewn at Horan! Allwch chi ddim rhoi lle felly I Horan. Sy'n jyst gwneud y gymaint o goliau wedi sgorio eto tymor hyn. O, ti'n gwybod yn amddiffynwr canol. Mae'n gweithio am hon yn gynnar, da ni'n gwybod o'n mynd I fan hyn. A mae o'n mynd o'r wrth y gol. Felly os ydyn wrth y gol, mae eisiau andros o bwer. Mae hynny yna, ond dydyn ddim yn cael y cyfeiriad I fynd i'r gornel. Peniad rhydd y fynd. Dechrau campus gan Cei Connah. A mae Wild yn cael cyfle eto camgymeriad amddiffynol. Ydy'n rhoi gormod ar honna. Mae Gareth Edwards yn gwneud yn siŵr nad oes na berig. Ac ar hyn o bryd, Sean, mae Cei Connah yn edrych fel tîm arberwyl. Ydyn, wel, pnawn da gyda llaw. Ond ie, Cei Connah, y meddiant I gyd, a y pwysau I gyd yn dod o'r tîm yn coch ar y fwynedd, a gyn I weld beth ddigwyddodd o hon. Mewn â hi'n chwilio am Wild, a mae o'n cael I ben iddi. Ie, pnawn da I chi hefyd. A mae ddeuwch y diffyg cwrteisi. Dwi wedi bod yn eich gwylio chi yn teimlo bod yn eich cwmni chi ers cychwyn o'r rhaglen. A braf bod nôl yn eich chanol I. A da ni yn ei chanol I, dydyn? Yn hollol. Ie, yn lle sa'ch licio bod rwan. Mewn, ti'n ma dal yn y rhediad am ennill y teitl, mae 2 gêm I fynd. Oce, mae'n rhaid I ddelio fo'r nerfyswydd, y tensiwn, yr cyfrifoldeb, yr pwysau. Oedd na bel dda mewn at Hayes gan Thomas. Aaron Edwards ddoth I mewn. Oedd na ambell un yn honni bod wedi cael I dynnu ar ei ras fewn. Oedd hi'n basfach glyfer iddo fo'n doedd. Gath Owens I ddal ochr anghywir. Oedd o'n trio rhygipio'r bel na'i flaen. Oedd oedd o'n Hayes defnyddio I gorff. A defnyddio, just iwsio'r bel. Iwsio'r bel I droio, just I gorff I fewn iddo fo. Teimlo fo, unwaith fo'n droio fo'n... Mae'n droio, ac ti'n gwybod be, Aaron nid y ddau warchod. Yep. Oedd Aaron di gweld bod Owens mewn trafferth yn doedd. Fe ddoth ar draws mae Bradley yn paratoi gymryd at Mendes. Be dwi am deimlo heddiw de? Oherwydd, da ni'n gwybod ar ôl beth ddigwyddodd tymor dwytha, mae gyda chwaraewyr Cei Connah y profiad oes o fynd dros y lein. Ochr y, da ni yn y busnes end go iawn, 2 gêm I fynd, maen nhw'n gwybod be I wneud. Rwan, honna y peniad Mendes. Mae gyda Caernarfon chwaraewyr sy'n mynd I troi y gêm a cofia. Rwy'n fel Hayes, Darren Thomas, dim wedi bod ar ei o'r tymor un, ond bendant, ella sa'n nhw'n mynd I gael moment. Owens, Wild, dros y cefn. Ac oedd hi'n bwysig fod Griff John yn clirio honna am ei nath a mae Aaron Edwards yn gofyn I Pŵl I herlyd I. A mae Bickerstaff di mynd yn gysgod I Pŵl. Mae Pŵl di gyd yn arbennig o dda I gael y peniad mewn Bradley oedd yn ôl yn cynorthwyo. Nawr ta Callum Morris, meddwl am ergydio. Mewn â hi gan Disney. Disney chwilio am Wild, mae tu hwnt iddo fo. Thomas, gwahodd Kenny fynd ar ei hôl I. Byrne a Horan yn dallt I gilydd. Oedd I pyn bach yn hwyr yn dallt I gilydd, Nick. Oedd nhw'n pyn bach ar ochr I seddi ma na. Nath o weidi do, ond yn y last, os bysa Jack Kenny di bod reit tu ôl I Horan sy'n y fwy o bwysau di bod arno fo. Curran. Pŵl. Da ni'n gwybod beth da ni'n gael wan. A dyma'r arddull ar y deg.
Diolch yn mynd i wrthaffu egni, a eisiau cadw'r egni i hyrddio hon i mewn. Wel, gadael i chwaraewyr setio i fyny. Maen nhw'n setio i fyny bob sesiwn ymarfer am hyn, felly cymryd amser, cael pawb yn ei safle, a wedyn i di weld pobl yn blocio pobl. Mewn at Wild, allan gan Mendes, Pŵl, nôl at Owens, cyfle arall i'r hoeddi mewn. Cael ei gael lawr gan Thomas. Mae'n gryf yn cael ei hildio. Tempo ychal ar ddechrau gêm fel un. Chris Owens, Justin, cadw'r bel, cael y cicryn. Darren Thomas yn gicio fo. Sbiwch arnyn nhw. Mae'n frwydr. Maen nhw mor agos at ei gilydd ac a gallen nhw fod ar rywsyd fel rhaid i'r dyfarnwr gadw llygad arnyn nhw. Mewn â hi at Owens. A mae tu hwnt i bawb. Oedd y golwr yn gwybod beth o'n neud fan hyn? Mae'n hollol siŵr oedd eitha agos yn oedd achos... Oedd hi lygad ar Horan yn dod. Wel, sy'n ni'n trysau gweld Horan yn dod o'r cyfeiriad na. Dyna nath o. Nath o edrych dros i ysgwydd rhac ofn fo Horan yn dod i mynd â fo ar bel i'r gol. Fel nath o yn y gêm ddiweddar efo'r golwr Caernarfon pan nath Cei Connah gyda'n o 6 gol i un. Mae hwnna'n gig sal. Mae'n gig sal iawn, mae Curran yn methu manteisio. Ac am un o'r ddau gicwr gorau yn y cyngrair, mae hwn yn gyda far hyn y byd, Malcolm. Dwi'n deitha chdi rwan, de. Mae ti'n mynd hir mwyn mynd y gicio bel. Dyna pam oedd o'n Cei Connah, siwr. O, na, te mae hwn yn cael ei gadael i redeg, hynny ar ei holi. A thom y gol o fanna. Oedd hi bron yn assist. Mae gen i London wylo fan hyn, wrth dawyr, yng y ddau yma. Disney. Davies. Sydyn mewn gan Davies, oedd hi'n dda yn doedd, mae Insel yn aros i ddisgyn. Mae'n dod i Insel eto! O, di gwylydd, beiddgar. Dyna fe mynd dda, dyna di gryfdar o, mae'n jyst rhyw synhwyro, na rhyw hanner cyfla rwla. Ti'n gwybod faint anodd i hyn, Sean, fel ymwysodwr. Mae'n gorau cymryd hon dros i ysgwyd. Diolch yn saff lle mae o'i safle, dwi'n meddwl, mae'n canol y gol. Rwan ta, os ti'n gorau cymryd ti mewn hanner chwink o eiliad, so bod i'n methu rheoli a troi. Ond rhywbeth y pwysau ddan efo, mae'n rhaid chdi gymryd i sydyn. Disney. Pŵl eto. Bydd y at y postyn! Nawr mae'n Insel mewn! Doedd o ddim yn cam sefyll! Ac mae Cei Connah wedi cael y gol gynnar. O'n nhw'n deheu amdani hi. Ac Insel sydd wedi bod mor effro a neb sydd wedi chael ei. Ond nes i ddeud o, mae'n un o'r chwaraewyr nad o'n prif sgorio nhw'n tymor dwytha a mae o'n smwyro hon. Mae'n fel gampus o'r mae'n crymannu at y gol i fewn i'r gol sy'n well i fi fel ymwysodwr i redag ar. Mae'n helpu hi dwi isio, mae'n rhyw anwesu hi dwi isio, mae'r pwed ar y croesiad, dwi'n gwybod dwi wedi gan agos, neu cysylltiad, canolbwyntio ar hynna, a mae'n gol. Ie, gwych gan Insel, fi'n offi fi. Wel, wastad, fel arian byw yn yw, byth yn stopi rhedeg. Wastad na ar gyfer y cyfleuon. Anlwcus gyda'r overhead kick na, achos o'n i'n meddwl unrhyw ochr arall i'r gol geidwad, ond mae'n mewn trwbl a eto'n popio lan fanna. Ie, y llwynog wedi mynd i ganol y ieir a mae wedi brathu pennau nhw ffwrdd mae gan Davies ac mae yna rhyw benderfynolrwydd yn chwarae cynnar Cei Connah. Davies chwilio am Wild gormod arni. Nawr te, dyma fel mae hyn yn newid pethau. Mae yna dîm gwahanol unwaith eto ar frig uwch gyngrair Cymru. Ewch i nôl 11 munud a 2 eiliad y seintiau newydd oedd na. Ewch fyny at y 10 munud y seintiau newydd oedd na. Nawr, mae Cei Connah nôl ar y brig. Ie, ti'n iawn am ddechrau ganddyn nhw. Ac dechreuad fel pencampwyr. Maen nhw wedi cael y blas.
Yep. Yw ergyd bach yn ei wyneb. A mae'r gic yn cael ei rhoi. Ia. Bickerstaff oedd o. Ia, ond nath o gennill y bel. Rhwng i goesio fo ath o, nath o ennill y bel horan. Ac oedd gyda fo waed ar ei goes yn y bari nos fawth. Ac gyda fo waed ar ei drwyn. Dyna dwi wrth y modd efo fo, byth yn cwyno. Byth yn cwyno am ddim byd. Mae o reit digon allan, gofio. Thomas. A dyna fo, gwaed neu beidio yn ei chirio i lwybr Davies. A mae Davies yn cael ei wylio gan Bradley a Mendes. Mae yna rhywun yn sôn, jyst yn y 2 munud, 3 munud dwytha, am y gêm yma mwy agorad a mwy cyffroes na welon ni yma penwythnos dwytha. Ia, Seintiau Newydd, ddoth yma i sbwylio pethau. Oedd hi yn gêm ddifrifol, mae'r rhaid deud, ond mae'r cae yn feddalach wrth yma. Mae wedi glawio'n drwm iawn yma yn y gogledd ddwyrain. A oedd y cae'n galed iawn wrth ystletha yn doedd. Oedd Seintiau Newydd na'n hapus iawn efo safon y cae. Ie, fel chwaraewr, lot yn haws. Os yw'r cyflwr y cae, bach le o bounce yn ei, bach le o gif yn y ca, felly mae'n un hawdd i'r rheoli'r bêl, ond credu fod e'n bach o drwbl fan hyn. O ran gyda'i drwyn yn gweidi. Mae George Horan eisiau dŵr. Llawer eisiau doctor. Dŵr mae George Horan, na fo. Ond ti sôn am y cae, Seintiau Newydd, wythnos dwytha, nes i wneud hynna yn bwrpasol na nhw'n nath o mai sboilio'r gem. Be dwi'n meddwl ydy, dwi byth yn dweud yna am y Seintiau Newydd. Fi sy'n gyntaf i dal i fynd i weld y ffordd maen nhw'n chwarae Pêl-droed. Ond nath o ddod i fan hyn efo'r tactega anghywir yn y marn ni, a ella gan i weld tymor beth i gwirith. Os oedd nhw'n wedi colli y 2 bwynt yn fan hyn wrth ydw. Bickerstaff yn ôl at ei gapten. Williams. Thomas, Bradley. Mewn eto Bickerstaff. A Morris yn cael dod â hi. Mae yna gyfle am wrth ymosodiad. Mae Pŵl tu allan iddo fo. Mae'n aros i Pŵl gyrraedd. Mae Horan yn ôl ar y maes. Mae'n camddealltwriaeth fan rhwng Ceren a Pŵl. Ac yn ôl y disgwyl. Y capten yn ei ôl. Oedd y fi eithriolwr yn gyfyrddin, oedd yn gweud os o'n i'n cefnwr, os o'n i'n cefnwr, oedd ti heb dorri dy drwyn ti, oedd ti ddim yn gefnwr go iawn, felly... a fi'n cofio yn gweud nath o Wyn Thomas, ond nath yn cweith deall e. Thomas arall di hwn, fyny at Bickerstaff, Horan efo fo. 39 oed, cofia. Oce, dydy o ddim y cyfle yma, dydy oed wedi bod, dydy oed wedi dweud bod o'n gyflym, ond mae o'n awdurdodol, mae o'n bresenoldeb a mae o'n gymeriad cryfa byd. Mor penderfynol yn y 2 bocs, dydy. At bwy maen nhw'n anelu, dim gymaint o gyf mawr i fyny. John yn cael cyfle arall, yn ei tharo i'n sydyn gormod arni. Os na fwy na balchder yn y gêm yma i Caernarfon mewn gwirionedd? Go iawn, mae chwaraewyr yn chwarae am ei safle yn y tîm a mae gemau ail gyfla mewn 2 gêm neu mewn bythefnos. Os dwi'n y tîm na'n cael cyfla fel Darren Thomas yn rhywun heddiw, dwi'n mynd i dorchi llewis a dwi'n mynd i adael y marc, dwi'n mynd i sgorio gol yma, dwi'n mynd i neud cur yn ben i Hugh Griffiths am bythefnos nesaf yma. Ac wrth gwrs, tasa nhw'n ennill, mi fydden nhw'n gyfartal efo Barry am y 5ed safle. Y bêl i lwybr Cyrran. Bras allan y sydyn. Ond mae'n wahaniaeth golau mawr. Oes, dwi ddim yn gweld hynny'n digwydd. Dwi'n gweld o'n gorffan y 6ad, ond be na i ddeud ydy hyn. Bydda Caernarfon 2 gêm o Ewrop. Dyna lle maen nhw'n paratoi amdan. Ac tasa nhw'n cael y cliffwynt fan hyn ar weitha'r gwahaniaeth golau. Pwy di gwrthwynebwyr nhw'n y gêm olaf ys nesaf? Barry. Felly mae'r 5ed safle yna i ymlaen amdano fo, ydy? O, di. Dwi'n gwybod. Y trafferthion o'r wrth y cae sy'n bod yn problemi hyw efo y cardiau melyn yma wedi stopio fo i hun chwarae'r chwaraewyr rhag ofni nhw'n cael y cardiau melyn arall heddiw. Davies yn fyny at Cyrran. Cyrran cael ei wylio gan John sy'n yn siŵr lle mae'r bêl. Williams. Pŵl.
creu'r unig gol y gêm. Ia, faint o goliau mae wedi creu tymor un. Curran. Ie, mae Pŵl di gyd yn dda fanna, dydy. Ac mae o wedi creu 10 o goliau tymor yma bellach. Gret o chwaraewr, ac oedd e fyny yn y rhestr chwaraewr y tymor i fi, efo Morris, Callum Morris. Mae Callum Morris mor glefar. Ond i'r gol. Ti'n fel hon, fel cyn ymwysodwr dyn, Sean. Amseru'r hediad na, heibio'r postyn. Dim gorfod heibio'r postyn gyntaf. Be mae'n neud ydy, mae'n ymroi i'r hediad. Dwi'n mynd oedi, mae'n ymroi i'r hediad, mae'n amseru'n berffaith. Dwi'n meddwl mae'r dasg yn y diwedd yn reid syml. Er bod wedi codi na nifyr ddo, mae'n dal cael ei mewn o'r wrth i'r shin, dwi'n meddwl. Ie, fel ti'n gweud, efo'r hediad yn ei dda, achos welon ni o'r ongl yna, pa mor agos oedd e i fod yn cam sefyll, a oedd e ddim, oedd ei hediad yn wych. Peth cyntaf nes i, oedd edrych tuag at y Llimanwr. A mi nath o'r un peth. Bras. A mae Horan yn tra arglwyddiaethu ar bob peth ar hyn o bryd. Y bil gan Davies. Aaron Edwards yn mynd i flaen, hediad campus. Fel te mae'n edrych. Mae'n seithi. Ia, oce, mae'n wahanol stael, mae'n wahanol system. Aaron Edwards yn chwarae Cei Connah, da ni'n gwybod hynny. Ond 4 gol tymor un, dwi'n gwybod mae wedi cael anaf. Mae wedi fewn ag allan ond amrediad o'r twll na sy'n licio rôl rhif 10. Da ni wedi gweld o gymaint weithiau'n neud yr rediad yma. Wan, mae wedi codi ben, mae wedi gweld y golwr, mae wedi oedi dipyn bach. A Sgorio sy'n wedi mynd i'r bel gyflymach. A wedyn, jyst dim taro'r bel byn bach yn agosach i'r gol, a wedyn Sgorio. Y Seinar gyda fo o'r gêm y Bari. Yng nghanol wythnos. Owens. No te, dipyn o le gan Davies. Edrych, tanio. A mae'n taro oddi ar Kenny. Ac mae'r ciciau cornel yn dechrau pentyrru i dîm Andy Morrison. Faint o le yn fan awr gyda Danny Davies i dynnu y trigar yna doedd ar i droed de. Neb yn gael o lawr. O Caernarfon o'n disgwyl allan un jyst torri allan i wneud yr ymdrech. Ond yn lwcus gath nhw wiriad ar y bel, mae wedi mynd yn cic gornel arall. Pŵl i gymryd pumed cic gornel, Cei Connah. A da ni'n di chwarae chwarter y gêm eto. A Pŵl yn ffigio nôl gan Curran. Mae Owens yn iddo fo sgio angen o, mae Owens yn derbyn. Owens chwilio am Wild. Ac oedd presenoldeb Wild yn ddigon i achosi Tom Owen i chwerthu chwiban. Mae'n neidio, dwi'n meddwl mae'n drosedd. Mae Bras jyst yn mynd ar y bel, mae Wild yn llawer uwch na fo, a beth yw'r gyfrinach ydy box roi i neidio pan mae'r bel 5 llath i ffwrdd. Felly dwi fyny'n barod, felly na i ddefnyddio Bras pan mae o'n fwy gorff o ddata fi, na fynd yn uwch na fo eto. Ond mae'r dyfarnwr wedi gweld ti fel trosedd. Clefar. Mae'r seiclo nôl ar S4C, y Giro d'Italia, cymalu'n fyw bob dydd am 2 ar S4C. Mae'n uchafbwyntiau chi bob nos ar S4C. A dwi'n ei weld i bod y fan o wan dweud. Da ni'n gweld Michael Wild yn glefar, da ni'n gweld Jack Kenny ddim yn glefar. Wrth neidio pan mae'r bel jyst i benno, a mae Horan yn jyst curo'r peniad wrth blygu yn yma'n hawdd. Neidia'n gynnar, mae Tigon Sal, Tigon Mawr, a cael y bel na ar dy brest, a dal y bel i fyny i dy dîm, cyrraedd y cymorth o canol cae chdi. O ie, mi allai un ddysgu gymaint gan y llall. Ond chwarae teg, di camu fyny o Prestatyn, mae Kenny. Ac mae cael blaenwr sy'n gei gwahaniaeth yn gymaint o wahaniaeth. A dwi'n dal i, wel, bentyrru y tîmau fydda'n hoffi cael Draper o'r Saint Newydd yn ei tîm. Mae'n mynd i ddod ar gael, ynddi? Yndi mae o'n, ti'n gwybod be? Ond nath rydyn eitha fi blynyddoedd maith yn ôl, de. Tom Wally oedd enw fo Caernarfon, ond oedd efo Watford, ac oedd yn eistedd i'r tîm gyntaf Graham Taylor, nath o dweud, os ydy ymwysodwr di yn chwaraewr da, a cael dylanwad ar y gêm, ti'n curo'r gêm. Yep. A mae Wild i profi hynny sawl gwaith. Owens yn ffigio tafliad Davies, so mae'n penderfynu defnyddio'r trac heleth mas i ganddo fo. A mae'n cael ei chlifio gan Hayes. Fyny at Kenny. Right. Bradley tu allan iddo fo, hwnna'n bas sal, oedd hwn dau feddwl yn doedd, mae'n codi i law, mae'n cydnabod, oedd hwnna'n wastraff. Si siarad yn hynny, ond nes i ddweud gwell, a byddwn i dal y bel i fyny. Ie, 2 gol tymor yma. Ac cyn chwaraewyr Cei Connah, wrth gwrs, mewn â hi gan Disney.
chwilio am Wild. Wild i hennill i ddim yn cyrraedd unsol. Hayes yn ôl eto. Davies. A mae Hayes ar hyn o bryd i gwneud llawer mwy amddiffynol ag yn ymosodol. O, ti'n hollol iawn. Dydy Bêl ddim yn sticio i ddechrau pan mae'r Bêl cael ei taflu at Kenny. Dwi'n mysio fod yn orfeirniadol, dwi'n meddwl, mae'n gynnu fel lot i ddysgu, oes, hei, os dwi'n fodlon dysgu, wedyn mae eisiau gwneud y pethau hawdd a wneud o'n gryfach. Dwi yn sôn am Owen sy'n cymryd y tafliad fel meistr y tafliad hir. Mae'n syndod mewn gwirionedd pa mor aml, mae'n taflu'n fyr. Oedd y chwaraewr arall ffam ymlaen fel eilydd i Cei Connah yn ddiweddar, a mae hwnnw yn gallu taflu'n hir. Pŵl, Disney o'i flaen o, Disney di dal i fynd ac yn derbyn. John efo fo. Nôl at Pŵl, tu fewn i Pŵl mae Aaron Edwards, tu ôl fo mae Morris. Pawb ond golwr Cei Connah yn hanner Caernarfon o'r cae. Owens. Davies, pedwar bach da gan Davies, a mae Hayes di weld o a di mynd efo fo, ond mae'n cael ei groesiad mewn. Mendes sy'n clirio, dim ond at Aaron Edwards sy'n ennill y Bêl yn yr awyr, allna hi gan Bickerstaff. Disney'n ergydio. Pŵl, Disney tu allan iddo fo. Dych chi'n teimlo bod yna ragor o goliau yn does, yn mynd i ddod, mae gan Pŵl! Bras, byddech chi'n disgwyl iddo fo'i harbedi, ond oedd o'n gywir ym mhopeth nath o ergyd Pŵl. Ydy un peth amdan Pŵl sy'n well na'r fwy o chwaraewyr yn uwch gyngrair yma, di. Ti bod tro'n cael croesiad neu pasi i chwaraewr Chris Coch neu ergyd ar y gol ganddo fo. End product dwi'n gael efo i waith da ar ei droed chwith pŵer. Just methu cyfeirio i fewn i gornela. Ond bwrw'r target, dyna'r peth pwysig oedd Pŵl gyffo wneud fyna, achosi'r arberdiad, a dyna fe'n ape. Dyna disgwyl, ar ôl 30 llath allan, dwi'n dollol cytuno efo chdi. Davies, Horan di'r targed, o mae'r peniad yn un da gan Curran, a mae yn ôl y disgwyl Lewis Bras yn cael ei gadw'n brysur gan ei gyn gyfeillion. Ie, unwaith eto, ti'n disgwyl Lewis mynd ar draws i gol i wneud yr arbediad yma hyn. Mae Curran yn penio i lawr, yn diolch ddim pŵer ynddi i fynd yn bellach i'r gornel. A dyna dwi'n am wneud. Os ti'n seithio 30 llath, iawn, i fi, mae rhaid chdi ffeindio'r gornel os ti'n mynd i sgorio. Ond os ti'n canol y gol, ti'n disgwyl i'r golwr wneud yr arbediad. Horan syth at Thomas. Kenny, oedd eisiau pas yn ôl, mae wedi dewis y bas fwy amlwg at Hayes. Mae Hayes di gyd ddau fynd heibio Owens. Nawr te, mae angen Pêl ddau mewn. Mae chwilio am Bickerstaff. Bradley. Methu cweit cyrraedd mewn amser na gwyddoedd oedd Aaron Edwards di mynd efo fo i wneud pethau'n anodd. Mae dal gan Bradley. Dych chi'n teimlo bod rhaid i hwn danio os Caernarfon yn mynd i gael rhywbeth allan o'r gêm yma. Dim ond at John. Ar y droed dde yna. Llawer i agos at Wild. Thomas. Chwilio am Hayes. Gormod arni a da ni wedi deud hynny. 4 neu 5 o weithiau'n do efo Peli Caernarfon. Ie, mae Dan yn mynd am y Bêl Hollywood. Ond o'n llawer opsiynau i flaen, ac rhaid chdi ddeud, o'n di gael llawer o'r gwasanaeth o safon i fewn y fo, wneud rhywbeth ddigwydd hyd yn hyn. Ond mae gynnu fo'r gallu i droi y gêm ar ei phen. Tra mae'n un gol i ddim, mae Caernarfon dal y gêm yma. Dyna fe o'n i'n jyst mynd i weid. Holl meddiant Cei Connah a'r cyfleoedd nhw'n ei cael, fi'n credu bod nhw'n bach yn frustredig. Mae Wild i hennill i mai lwybr Curran. O John efo fo. Nawr te. Cam sefyll ofna? Ie, nes i gweld ar ddechrau, Nick yn deud, ar ddechrau'r gêm yn deud, mae gymaint o ella penderfyniadau di mynd o blaid Cei Connah. Ella nath o darw i law hefyd, Curran do. Ond yn yr wsnosol dwytha, mae'n nes i ddeud, o penderfyniadau mawr di mynd o blaid Cei Connah. Dwi'n meddwl, os a ddim, fel sy'n nhw'n dweud yn Saesneg, hard luck stories mewn tymor. Dros 32 o gema, ti'n mynd i garau, ti'n mynd i ddim garau. Mewn gem cwpan, mae'n neud gol teg. Ond dwi'n meddwl, mae'r penderfyniadau wedi mynd iddyn nhw. Peniad da gan Thomas at Williams, peniad reolodd y Bêl, mae at Hayes. Mae rhaid i fod yn well na hynny eto. Mendes yn aros amdani hi, pwy sy'n nôl yn cynorthwyo Wild. Mae gan Morris. I ganol cael chwilio am insel, mae Mendes di gyd yn iawn am ei gamgymeriad, a mae Edwards di canfod John. John. Williams. Allan at. Williams arall. Kenny. Williams eto Hayes. A mae'n drosedd ar Kenny. Ac cyfle
i'r ymwelwyr o'i hon mewn i'r cwrt. Ie, mynd i rwan, Caernarfon ddim wedi cael y golwr dan bwyso o gwbl, a Caernarfon ddim wedi cael llawer o beli o safon i fewn, a rwan maen nhw'n cael cyfla, mae eisiau ymosod y bel. Da chi'n gwybod mae Cei Connah mynd i ymosod y bel, ond mae'n rhaid i fod yn gyntaf, mae'n rhaid i fod yn benderfynol, a cael yr awch na i gyrraedd y bel gyntaf. Wel, un sy'n gallu rhoi peli o safon i mewn, fel arfer, ydy Thomas. A mae'n gwyno a holi sut y byd oedd honna yn grosedd. Ia, Griff John oedd o, a mae o'n dod o'n un llamau cadw lygad ar y bel, mae'n nid o'n gynnar, fel dwi'n deitha bobl wneud. A mae hwn yn mynd lawr, fel arfer, ti'n mynd gwybod hwn yn mynd lawr am hwnna. Mae'n byd yn anghywir yn y challenge yn y marn ni. Beth o fod i, adael hwn yn just penio allan efo peniad rhyd. Mae'n efo i challenge i mewn, mae'n agos i'r bel, ni'n neud yna. Curran, Mendes yn tacluso, Morris. Nawr te, yna sawl opsiwn yn hyn, Curran, mae Aaron Edwards i symud at y postyn gosa, mae Insel, y postyn peth Insel! A thi fewn i'r ddeiar yn do. Penderfynu'n anghywir, de. A chdi'n gweld ar Michael Wilde, wedi tynnu nhw ddyn i'r postyn bella me'r ben ei hun. A mae Curran di weld o, a mae wedi dewis Insel. Dwi'n siŵr os nath o drio mynd i postyn bella. Ie, na, fi'n cydfynd ydw. Mynd am Wild nath am y postyn pella, ond Insel yn cael y cyfle. Yr unig beth gyda'r rhediad Wild, oedd hi'n rhediad da, ond falle jyst wedi sefyll dal i rhediad a wedyn bydde wedi ffindio lot mwy o le yn y bocs. Dyna fod i siarad. Tasa Wild, tasa yn union, tasa Wild i gweiddi ar Insel, fasa Insel di gwrando, fel blaenwr naturiol? Na, sa. Sa fi ddim. Sa chdi, Sion? Sa un o'ch i'ch da'n gweiddi yn y fi. Sa fi di sgorio. Bron iawn, mae rhaid ti'n neud y does os ti'n gwrthlathu. Mae bel gan John. Mae Caernarfon di ymateb yn dda i fynd ar ei holi. Ond mae hwnna'n bas blac. A mynd â gyflem wrth ymosodiad i Cei Connah. A mae Insel fyny'r caen aros am y bwl. O, mae Mendes yn gampus ni. Ddim yn unig yn mynd nôl ag yn aros efo'i ddyn. Ennill y bel, chwilio am Bickerstaff, gormod ar honna. A bas yn obeithio pan ti'n ei clod i rywun. A mae bob un tas bron iawn wedi cael ei tharad i galed, ydy. Edrych ein, dyma ni di fewn i ddim byd a tam ddim tŵa, mae'n dal i gwffio, dal i frwydro cystad yma fel. Mae'n oedd i chwarae, neu mae di cychwyn bob gem i Caernarfon, bod yn unig un. Un arall o gyn chwaraewyr, Cei Connah. Dim yn un o enwogion mawr y clwb yma'n fus oedd o. A mi oedd o yma cyn mynd i Caernarfon. Wild. Mae'r gêm yn mynd yn hirach, mae'r sgôr yn 1-0 Fydd na fwy o nerfysrwydd yn dod i fewn. A pan mae ganddoch chi chwaraewyr fel Bickerstaff a Danny Thomas, a chwaraewyr sy'n gallu, a Bradley, maen nhw'n gallu newid gêm. Yndi tad, os dyn nhw'n cael moment, a mynd heibio rhywun yn crymannu i'r gornel, fydd hi'n ta pencampwriaeth. Ond mae yna lot o amser i fynd. Bickerstaff sy'n lawr, na pan mae'r chwarae di oedi. Ac yn un o'r ddau chwaraewyr ifanc sydd wedi dod yma i chwarae Caernarfon ar fenthyg o Wrecsam. Ac mae bod na dorri bach yn y chwarae, cyfle i ni gael eich atgoffa chi. Nos Lun am 4:05 ar S4C wrth gwrs. Holl uchafbwyntiau'r penwythnos, a mae hynny'n cynnwys 2 gol y Seintiau erbyn y Bari. Buddigoliaeth Blaenewydd yn Hwlffordd o 2-1. Flint ag Aberystwyth, pidiwch edrych ymlaen at y goli ar heini oedd i ddisgôr. Ond mae Met di cael 6 yn erbyn derwyddon Cefn. A Bala a Pen y Bont. 1-0. Mae Caernarfon angen i hwn aros ar y cae. Ydy mae an. Es fo a... Dyma ganlyniadau'r prynhawn i chi. Yn ar y bach, ond yn sicr, gol yn ddigon i'r Bala. Ydy'n edrych yn dda? Ie, mae hon yn ergyd i Caernarfon. Mae yn, herwydd dwi'n licio Bickerstaff mynd wrth y cae fo'r ffisio o'r Rhys yma'n hyn. O'r Rhys yn helpu fo oddi wrth y cae, so mae ddim diganaf go iawn, felly mae di tynnu. Dwi'n mynd dechrau am y gemau gyfle sy'n dod ar Mae o ac y chwaraewr arall Clewedd sydd wedi dod ar fenthyg o Wrecsam di wneud
Di creu argraff mawr yna fi. Oce, ifanc ydyn nhw. Fod dyfodol disglair, ond... Mae hyn yn biti. Mae hyn yn biti efo gemau mawr i ddod i Caernarfon. Dwi'n falch mae hwn yn dato hefyd. Ie, dal i... Fy'n enlyn yma fe, felly gobeithio dyw'r ddim rhy ddrwg ligaments o ryw fath i ddi, ond mae'r rhaid ni gallu bod yn dangerus. Mae'n edrych di torri galon hefyd yn dydi. Mae'n gwybod mae'n illa allan am mis. Mae hynna'n deud fydd allan o'r gemau. Dwi'n gobeithio ddim, cofia. Brian yna fo. Ond mae Cai Jones, digon o brofiad ganddo fo, digon o goliau ar y lefel yma, ond bendant mae ganddo fo lygad am gol ar y lefel yma. A mae'n gallu dal y bel i fyny. A mae hynny'n mynd i fod yn bwysig. Edwards a Wild, mae Wild i chiroen dydi, ond ar i ddim cyrraedd insel. Mae Wild, mae'n amseru yn neidio. Fo sy'n ennill pob un Pêl yn yr awyr, mae'n syml o hynny. O, mae'n cofio di, mae Curran a Insel yn gwrthio Ryan Williams a Gareth Edwards yn ôl. Felly mae Wild ar ben ei hun. Felly mae nhw'n cael y rôl yma, lle mae'n mynd i mewn i fwlch bach, a wedyn rhedag a teim, a jyst amseru a mesur yr hediad y Pêl yn sydyn iawn. Cai Jones ymlaen fel eilydd am y trydydd tro ar 10 y tymor yma. Dyna ni yn chwarter awr ola, yr hanner cyntaf. A mewn ffordd, bydd Caernarfon yn weddol fodlon. Bradley. Ond dyna'r math o beth rhaid i Caernarfon wneud yn well. Syth i lawr gwddw Disney. Disney at Pŵl. Pŵl wedyn at Aaron Edwards. Dyn nhw'n eisiau help. Clirio'r peli ma nhw. Dim pasio'r peli. Just clirio'r peli ma Caernarfon. Sa'ch ti'n pasio i sa'ch ti'n neud siŵr bydd y bel na gosach i dyfleinwyr na hynna. A well safon, parchus, bod yn ofalus. O'r meddiant. O'r meddiant. Fe dydd nhw ddim curo'r gêm, Cei Connah, heb y bel. Pedr y bel yn ôl dyn nhw. Ond am dymor mae hwn di bod. A mae'n dymor sy'n mynd i fynd i'r eitha. Ia de, go iawn. I feddwl faint o bwlch sydd rhwng Caernarfon yn y gyngrair a Cei Connah. Mae hwnna wedi cael ei chadw'n fyw yn ardderchog, a mae Kenny wedi gwneud yn dda i fod yn deg i dod nôl i adfer y sefyllfa, a mae Mendes, nawr te, dyna welliant, Mendes wedi gweld bod Hayes mewn digon o le, a sy'n llawer o blaen Hayes ar hyn o byd, mae Bradley efo fo, a mae Hayes wedi mynd heibio Davies, Darren Thomas allan at Cai Jones ar eilydd, a diw'n mynd i gyrraedd. O, deud y gwir, mae rhaid iddo fo'n does hynny yw, mae rhaid chi gyrraedd Peli felly. Symud yn gorau'r gêm gan Caernarfon, 5 pas yn olynol bron, ond dim byd ar ei ddiwaddu. Ond well, oherwydd nath o ddod gan y Mendes yn pasio'r bel yn dechrau. Wedyn i dyn yma Hayes, a wedyn o Darren di gweld rhediad Cai o'r wrth y bel sy'n gret gweld. Cai jyst methu cyrraedd i, ella hefyd newid o di'r Cai. A'r Cai'n llithrig. O, mae hwnna'n bas dda i lwybr Pŵl. A mae Pŵl yn gallu croesi'n gywir. Mae cyrraedd Insel sydd wedi gyda ddau wneud rhywbeth o hwnna. Nôl at Pŵl oedd yn cam sefyll. No te. Mae'r meddiant... Wel, hafal, o'n i'n deud bod Caernarfon wedi ymateb yn dda, hynny yw, ond pan ydych chi'n edrych ar yr ymdrechion wedyn, wel, mae'n stori gwbl wahanol yn dydi. Just yn y treian ymwysodol na Cei Connah. Fanna di'r lle pwysig. Dwi'n gwybod sa fi mewn blaenwr fanna sa fi eisiau'r meddiant fod y cyfleon, neu hanner cyfleon. O, mae hwn yn mewn yn hwyr. A mae Wild yn heiddi. Yn heiddi Melen am hwnna. Ti'n gwybod be, o'n i'n meddwl am gael am yna. O'n i'n gweld am hyn. Na, come on. Mae'n Melen, doedd? Mae'n bendant mae'r ddau nhw'n mynd am y bel. Mae Michael efo'i studs ar llawr, mae coes Michael ar lawr. Jack Kenny'n curo'r bel. Felly, mae Michael gwybod beth mae'n neud, Michael profiadol. Cardi Melen. Mae'n edrych yn wath na beth oedd i fod yn hollol onest. Mae'n un feddal, o'n i'n mynd i ddeud, os yw'n bod i'n cerdyn coch yna. Ti'n meddwl bod cerdyn coch yna allan i'n focio dde? O'n i yn. That's it. So hwnna wedi bod yn stori.
Dyn nhw'n mynd colli Michael Wells, hwnna'n sicr. Ti'n gwybod beth, dwi'n meddwl mae Jack Kenny wedi reidio'r dacl, ond dal i fod, mae'r dyn yma wedi cael cadw melyn, a mae o'n gwybod ei hun, oce? Os dwi'n mynd am dacls, mae'n mynd 50% fel yna. Ti'n gwybod, os ti'n mynd i gyrraedd yna cynta, ti'n mynd i fynd trwy'r chwaraewr, a mae o'n cael. Ond y fath o chwaraewr yw e, mae rhaid fod yn ofalus na. Rhaid, tacl llawn. Tacl llawn, neu falle, mynd mewn am peniad a defnyddio penelyn. So, sy'n ni'n Andy Morrison, byddwn ni'n falle meddwl hanner amser am... Wel, unwaith eithaf ddwy gol i fyny, lla. Yn union. Unwaith Wild i sgorio. Fel mewn y chwilio am Horan. Horan, nid y targad. Mae o fel magnet yn dydi. Hynny yw, sa'ch chi meddwl Horan yn blaenwr i Caernarfon. Flosi yna o hyd. Ildio Horan da, wan, hwnna'n wych. Cicryd i Caernarfon. Ti'n meddwl be, weithio, ti'n rhaid gweld pethau ymlaen i ni, go hynna'n gret. Thomas. Ti'n mynd i'n rhaid gweld lle mae'r bencampwriaeth yn mynd? Be sy'n hyfryd cael deud ydy nadw. Ie de, go iawn, dyna di'r cyffro. Dyna di'r cyffro. Rydych chi ar ochr y sedd, os ti'n aros fel hyn wythnos nesaf. Ac be sy'n yn gyffroes, fydd ganddo ni y ddwy gêm i Sadwrn nesaf. Y ddwy yn fyw, un ar deledu, y llall yn wedd ar llediad. Di erioed i digwydd yn y Gymraeg o blaen ganddo ni. Ac mi fydd ar y brig, deled Sadwrn. Oce, a ddechrau'r wsos, ne? Os ti'n aros fel hyn, ddechrau'r wsos yma, sa'ch ti wedi cymryd rhediad y Seintiau Newydd o'r dair gêm. Barry. A wedyn, Cei Connah a Bala. Ac os oes abwy Cei Connah, sa rhywun yn deud, cyrwch Caernarfon, cyrwch Pen-y-bont, da chi'n bencampwr, sa chi'n cymryd hynny hefyd yn bysach. Bysach, ond Pen-y-bont oedd i cartra. Faint o bwyntio mae Pen-y-bont di tynnu'r wrth Cei Connah tymor hyn? 4. Mae wedi methu Ceron yn y ddwy gêm diwethaf rhwng y ddau dîm. O, mae'n just gaddo penwythnos arbennig os ti'n aros fel hyn dyna. Mae di'n Caernarfon. Di'n Caernarfon sbwylio'r parti heddiw. Hayes. Bradley isio heidio mynd i chael i. Mendes. O Kenny yn cam sefyll. Ia, ddyn nhw'n dros yr endiad, doedd. Mae o Hugh Griffiths yn awdiod. Byddwn byddwn chwarae, gicio, penio, bob fel. Ia, Pen-y-bont curo. Cei Connah, mae'n hyn, do? Do, dyna sydd di'r hoi ras ni mewn gwirionedd. Dyna'r prif pwynt anisgwyl sydd wedi dod â'r Seintiau nôl mewn iddi. Ond na Caernarfon fynd i'r Seintiau yn ganol wythnos ac y gêm di sgôr. Felly... Mae'r tîmau i gyd i chwarae'r rhan. Bradley nôl efo Aaron Edwards at Pŵl, Mendes, Thomas. Mae chwarae teg i chwaraewyr ganol cae Caernarfon. Maen nhw wedi gwneud gwaith amddiffynol pwysig ac wrth gwrs mae rhaid nhw wneud. Dwi'n jyst edrych ar Darren Thomas yma, dyma nillai redag o fyna, nillai basio'r Beli. Bale mewn chwilio am Horan. Sgoriw'r unig gol y gêm yn ei herlyd i. Mae Aaron Edwards efo fo, nôl at Pŵl. A mae Pŵl di canfod digon o le, yn dydi. Dyna mae Wild yn symud. Mae'r Bale di cael ei hanelu at Horan sy'n dal i fyny. Mae honna'n hongian. Dwi'n gwybod mae Cei Connah llawn amser a maen nhw'n gweithio efo'i gilydd bob dydd a bob dim. Dwi'n just meddwl, maen nhw'n bygythiad ar ôl bygythiad pan maen nhw'n ymosod lle. I Caernarfon ddim di cael llawer o opsiynau yn ymosodol na ddo. Ffyrddio bach da gan Kenny fan e'r rheoli hi. Bradley. Un cyfle ti eisiau sgorio. Williams. Thomas nôl at Williams. Hayes. Gwaith amddiffynol da gan Davies. Ac mae Tommy Morgan yng nghanol wythnos ddim yn rhy bleidiol i waith amddiffynol Davies, ond mae yn fodlon dod nôl i fod yn niwsans, mae hynny'n sicr. Ac oedd hi'n bwysig bod o'n fanna, mae Bale gan Mendes. Dwi'n nabod llawer chwaraewr sydd ddim yn amddiffynol gwych.
ond mae rhaid fod yn y tîm efo be mae'n mynd i'n neud i chdi. Mae Wild eto enghraifft arall y chwaraewr ddaw yn ôl yn daw i gynorthwyo. Mae o mor bwysig yn y ddau, dim just yn y cwrt cosbi ymosodol, ond hefyd amddiffynol. Ac o'n i weld nawr Bradley sy'n mynd i gymryd y gic. Wel, fydde Caernarfon yn ddigon bodlon mynd mewn. Dim ond un ar ei holi, sa un yr un yn well fyth, mae hwnna'n sal. Mae hwnna'n sal ac yn wasgraffus, a mae Gareth Edwards wedi symud yr holl ffordd i fyny yn gofod dechrau'r daith nôl. Wel, ti'n gwybod pwysigrwydd cicio gornel yn ne cicio'r un neu tafliadau hir, oherwydd ti 50% o gyro'r bel efo'r tîm. Amser yna dwi'n teimlo allan geith Caernarfon gol heddiw. Mwy na un yn y gol allan o chwarae agorad. O ma, Hayes chwarae teg yn ymladd. Morris wedi dod nôl. Mendes a Wild. Gareth Edwards ni hennill i. Mae John yn taro'r bel neb yn ei ddyn ei hun. A mae Curran yn deud wrth Pŵl i bwyllo. Ddigon o le ganddo fo. Nawr mae'n canfod Curran. Johns di mynd ar ei waro. Mae Curran di gweithio'n galed ochr bella'r cae na. Mae Aaron Edwards di fod ar gael. Disney at Morris digon o le ganddo fo. Bron iawn, gormod o ddewisiadau, dim yn siŵr pa i gymryd, mae'n dewis Disney. Nôl at Morris. Mae o'n gallu tanio nhw. Mae Andy Morris yn sgrychian, mae eisiau'r bel bod yn fwy ymosodol. Mae Davies yn disgyn. Williams, hwnna'n dacl deg, meddwl dyfarnwr, ac yna'n gwastraffu'r peth. 11 pwynt chi eto, ynde. Clirio'r bel, maen nhw dim pasio, ynde. Ie, maen nhw'n hapus i wneud hynny, oherwydd mae tîm nhw'n mynd i symud i fyny'r cae, a mae rhaid nhw'n wella'n hynny, wrth gwrs. Dwi'n gwybod mae Cei Connah ni gwyneba nhw'n stopio nhw fynd i mewn i unrhyw fath o'r rhythm. Ond mae rhaid chdi fod yn hyderus o dy gynllun dy hun, dy gêm, y plan. Wel, yn y chwarter ar agoriadol, oedd hi'n edrych fel sa hon yn mynd i fod yn dipyn o berfformiad gan Cei Connah, ond mae Caernarfon, mae'r rhai deud i gweithio'n galed wrth i Thomas fwydo Hayes, Owens efo fo. Mae Hayes di gyda dda fanna, dim yn i gyrraedd, ond i sicrhau bod y gornel yn dod i Caernarfon. Nes i sôn do, bydd y ras rhwng y ddau yma'n un da, oherwydd mae'r ddau nhw'n gyflym. Dwi'n meddwl mae Hayes yn y tîm yma well fel blaenwr i Caernarfon, ond mae'n chwarae'r asgell lle heddiw. Edrych as efo'n twyllo mynd am y croeso, tynnu ti mewn. Owens ddim yn twyllo fo, nath aros ar ei draeth do. Ond fo sy'n edrych fel wneud rhywbeth. Prif Sgorio nhw, Hayes. Bydd Bradley yn gobeithio am gic well o'r gic gornel yma. Gareth Edwards i fyny. Ond y wthiad pendant. Michael White eto yn ei chanol i. Peniad amddiffynol gan efo rwan. Mae'n gwybod mae'n mynd i gael, ond mae o'n gwybod mae yna rhyw challenge gan Kai Jones yn dod i mewn. Ond mae'n dilyn i mewn efo'i Ben Elin, ond sa'n byd yn un agos chwaith. Dim yn gwybod. Eisiau pleidlais ffach o gysur mae ar ôl gweld y garden fel yna, dwi'n meddwl. Ond oedd hwn yn mynd i disgwyl dod mlaen mor gynnar, dwi'n siŵr. Na, ond y bendar sydd Cai, roi hyn o gwmpas. Mae'n gêm ar y teledu, da ni bod trwy'n gael rhywbeth am y Caernarfon ar y teledu. Wel, munud o amser ychwanegol a hwnna gyd yn ddyledus yn de i'r anaf i Bickerstaff sydd wedi gael gadael y maes ac ar wahân i ildio'r gol. Ydych chi'n tybio mai dyna ydych chi'n teimlo mai dyna y siom fwyau i Caernarfon. Cei Connah'n heiddi bod ar y blaen ar yr egwyl, ond Caernarfon yn dal yn ni. Un cwestiwn ac yn hongian i mewn yn ni hefyd. Yr unig beth ydy'r gwahaniaeth, ydy'r bygyddiad ymosodol, yr opsiynau ymosodol. Mae'n rhaid i Caernarfon dim jyst mynd yn uniongyrchol bob tro, os ti'n mynd yn uniongyrchol at Jack Kenny a dwi'n dal y bel i fyny, wedyn ti'n dweud y bel i ffwrdd. Herwydd ydy chwaraewyr digon agos iddo, herwydd mae'n amddiffyn i dim, chwaraewyr ganol cael i dim, wedyn mae'n 30 llall efo'i Jack Kenny ti'n gael yn y bel.
Cyrraedd at Insel, o mae Aaron Edwards rhwng y ddau chwaraewr ganol cae, Heibio Bradley fel tasa fy mynna, mae wedi casio at Davies, un ymdrech ola, tasa ail gol yn dod i Cei Connah nawr, da chi'n teimlo fasai ar ben, ond dim yn mynd i ddod. Ac Kenny yn sicrhau'r gol, gyda ddigwyddiad ola, yr hanner cynta, mantes fain gan y pencampwyr. Ie. Diolch yn edrych yn hapus, falle bod o'n teimlo y dyle'r un fod yn ddwy neu'n dair. Un ydy hi, diolch i feddwl effro Insel i fanteisio ar y croesiad gan Pŵl. Horan hefyd yn gymaint o fygythiad ag arfer. Digon i drafod y sgôr o'r egwyl. Cei Connah 1, Caernarfon dim. Dewch nôl ato ni ar ôl yr egwyl. Mae'n rhoi 110% iddi heddiw. Dyna i chi waith tîm arbennig. Diwedd y tymor yn agosau yn uwch cyngred Cymru JD a'r pencampwyr Cei Connah yn gwybod bod ei tynged yn ei dwylo'i hunain. Maen nhw wedi taro yn yr hanner cyntaf yn erbyn Caernarfon hefyd. A fydden nhw'n codi nôl i'r brig heno gyda un gêm i fynd yn y tymor, un gol sydd ynddi ar hyn o bryd. Yna cymyle Dion yn casglu o gwmpas Glaned Dyfrdwy, ond dim fel sef yn effeithio'r tîm
Ar hyn o bryd, maen nhw'n effeithio fi a Sion Meredith. Ychydig mwy na hynny, Sion. Maen nhw ar y blaen, maen nhw'n gwneud beth sy'n angen, maen nhw'n heiddi bod ar y blaen, ond dal yn teimlo eitha nerfus allan yna. Mae'n stressful ar y fainc yn enwedig. A dyn nhw'n ffili wneud dim byd o byti. A i fi, oherwydd 11-12 siawns maen nhw wedi cael ar gol, fydden nhw ddim yn hapus bod nhw ond un gol i fyny. Maen nhw un gol i fyny, ond efo'r cyfleoedd getho nhw, a'n wedi i'r tîm hyfforddi, fydden nhw'n hoffi fod 2 gol i ddim lan. Ie, gen i weld y gol na. Nawr, os oedd na nerfe, y ffordd gorau yw cael gol gynnar 10 munud ar y cloc. Jamie Insol yn taro. Beth am hon, Sion? Ie, fi gath ei gyfle just cyn hon gyda'r cic acrobatedd, ond rhediad da, achos oedd e ddim yn bell o fod yn cam sefyll fan hyn. Ond rhediad da, croesiad da mewn i'r bryd, ac yn benni ddim gelfydd. Ie, trydydd gol y tymor. Yn unig i Insol, yn brif sgorio'r tymor diwetha. Mae fe'n gwneud yn dda, mae fe'n un o'r chwaraewyr na sydd wastad yno, mae fe'n boen o ran amddiffynwyr. Mae'n siŵr fyddwch chi'n mynd hoffi chwarae'n erbyn. Mae Caernarfon wedi dal i tir. Hanna mewn mewn, chi fel mae hi, mae ar ben, ond dal yn agos. Ie, beth oedd yn diddorol hefyd, oedd e'r ystadegau, achos o'n i'n meddwl bod Cei Connah yn bell ar y blaen o ran meddiant y bel, ond mae'n weddol agos yna. Ond, fel o'n i gweud, mae'r holl meddiant, mae'r holl cyfleuon y gelo nhw, fydden nhw'n siomedig bod nhw'n ond un gol ddim lan. Ie, gen i olrau'r cyfleuodd. Nawr, rhai nhw, mae digon ohonyn nhw. Fel chi'n gweud, gallai fod lot mwy. Ie, hon oedd yr un cyntaf, dwi'n meddwl, o'n nhw i gyd, George Horand yna, wedi cael gyrfa wneud yr hediad yna, y gol geidfa, dwi'n meddwl. Dwi'n credu bod y nab yr tîm digon da i gadael honna i fynd. A hon oedd y cyfle Insol just cyn y gol. So honna, naill ochr i'r gol geidwa, dyna fe'n trwbl. A i fi, yr hen Eiron Edwards oedd hon, yr hediad hwyr mewn i'r blwch, a wedyn yn bwrdd i ar y trwy'r chwith. A ni'n hoffi'r hediad yna. Ond cyfle ar ôl cyfle, a dyna pam mae Morrison a Harrison ar y fainc. Dyna pam maen nhw bach yn nerfus ar y foment. Un gol i Caernarfon, a mae nôl mewn iddi, a wedyn mae popeth i wario ar gyfer wythnos nesaf. Mike Wild wedi cael cerdyn melyn hefyd, bydde fe'n golled, bydde chi'n tynnu fe'r caid, dwi'n siŵr nes i fel, achos cyn hynny, oedd Andy Morrison yn siarad â fethau mewn yn hwyr yr un taclo, oedd yn gweithio fe i bwyllo, a wedyn oedd Andy Morrison yn colli ben hefyd, falle bod yn ymddygiad ar y fainc yn ymledu'r cae. Wel, nes ni sôn am hyn yn y sylwebeth, a ymateb Malcolm i bywydes i oedd, wel, gada fe tynnu off ar ôl sgorio yr ail gol, felly, so'n credu fydden nhw'n tynnu off eto, ond ti'n iawn, mae fe'n chwaraewr sy'n licio ennill pêl yn yr awyr, a falle, so fe'n cael cerdyn arall, bydde fe'n misio wythnos nesaf, bydd hwnna'n anffodus. Ie, gymaint yn y fantol, na pan mae'r pwysau, cyfle ennill y pencampwriaeth, cyfle i chwarae yng nghyngrau'r y pencampwyr na chi wobr, a mae yna fwy o glybiau yn ceisio cyrraedd Ewrop gan gynnwys y dre newydd, maen nhw wedi sicrhau'r seithfed safle pnawn ma, fe enillon nhw yn Hwlffordd, oedd Hwlffordd yn y ras am mor hir, ond ers y toriad, maen nhw wedi mynd ar chwal, tair yn y ffori yn taro, reit ar ddechrau'r gêm yma, yn y munudau cyntaf i'r dre newydd, ond nôl dath Hwlffordd, goliau i gyd o giciau cornel yn y gêm yma, Ben Fawcett yn unionnu'r sgôr, a wedyn ni Shane Sutton yn sicrhau'r fuddugoliaeth i'r dre newydd. Gen i weld y tabl yn y man i gadarnhau'r seithfed safle. Maen nhw wedi ennill 7 allan o 9 ers y toriad. Sion, fyddwch chi'n ffansio chwarae nhw yn y gemau ail gyfle, maen nhw'n cwrdd â pen y bont? Wel, beth sy'n ddiddorol hefyd, mae fe wedi arwyddo'n dda hefyd. Un ddau chwaraewr o Cei Connah hefyd, felly o dre newydd mae nhw ar ryw fath o rediad, momentum, fel ni siarad yn y gêm Pêl-droed. Felly, fydden nhw'n dîm fydden cystadlu am y gêm Ewropeaidd na, mae'n sicr. Ie, mae gêm yna mynd i fod yn ddiddorol hefyd. O'n i'n siŵr sut fydde Caernarfon yn ymdopi ar ddechrau'r pnawn, y ffaith bod nhw yn y gem ail gyfle am felly chwaraewr ar goll. Mae yna fygythiad na, chi'n gweld nhw'n achosi mwy o broblemau yn yr ail hanner? Wel, yr unig siom i tîm Rhys Griffiths yn y hanner yna, oedd Bickerstaff yn dod oddi ar y ca. Mae'n edrych fel bod wedi cael anaf cas i'w benglin. Rhys Griffiths yn agor iawn ar dechrau'r rhaglen yn weid bod gorffwys un y ddoi chwaraewr, a Bickerstaff i fi un o'r chwaraewr gorau sydd wedi dod i Caernarfon yn ddiweddar. Ie, ar fenthyg o Wrexham. Un gêm i fynd yn y tymor ar ôl hon, a bydd y 2 gêm fawr yn fyw o ran sgorio penwythnos nesaf. Un ar S4C, un yn fyw ar y we, ond pwy fydd ar y brig erbyn diwedd y pnawn. Dewch yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner. Mae hi'n bendant wedi gadael ei marc ar y gêm.
Mae hon yn mynd I gyrraedd y brig. Croes yn ôl I lan y dyfdwy, cartre'r pencampwyr, Cei Connah, a fydden nhw'n bencampwyr tymor yma. Cofiwch, ganol wythnos, mwy o sgorio. Fel arfer am 10 wythnos yma, gyda llaw, chydig yn hwyrach. 2 Evans ar y rhaglen, Will Evans a Jordan Evans. Dwi'n agosáu at diwedd y tymor, 1 gêm I fynd ar ôl pnawn yma. Sean Morenes sy'n cadw cwmni I fi, ac 1 gol sydd ynddi. Sut mae hynny yn effeithio pethau? Fydd na nerfusrwydd o ran Cei Connah? Wrth gwrs fydd e. Fi'n cofio lot o bobl yn gofyn, pam bod nhw'n arwyddo Craig Harrison? Wel, fel rheolwr, dwi angen pobl o amgylch ti, a dwi'n meddwl bod Craig Harrison, just the calming influence o petai o amgylch Craig Harrison. Felly, mi fydd na nerfusrwydd. Siwt mae'r chwaraewr yn mynd delio gyda fe. Un arall fydden nhw'n lot yn hapusach. Ie, yn bendant. Dyna'r sefyllfa. Mae mor ddiddorol. Mae mor ddiddorol. Mae angen rhywun wastad ar partneriaeth dda. Mae angen un dyn pwyllog. A dyna pam o Malcolm Allen wastad gyda Nick Barry, wrth gwrs. Yn ôl yn pwynt sylwebu. Ie, digon I feddwl amdano fo. Mae Manchester City gyda llaw di mynd ar y blaen erbyn Chelsea a gol gan Raheem Sterling. Bydde hynny'n gwneud Manchester City'n bencampwyr, bydde fe'n ddigon. Ydy 1 gol yn mynd I fod yn ddigon I Cei Connah nad I heddiw. Ond mi bydde fo'n gyfraniad aruthrol. Ac Caernarfon a'i perwyl I hun. Bydde'r 5 nid y 6 safle yn rhoi mantes iddyn nhw yn y gemau ail gyfle, ond mae rhaid ennill yma. Mae ganddyn nhw waith I wneud, ond maen nhw ynddi hi. Ac oedd yna gyfnodau yn yr hanner cyntaf, pan ydych chi'n meddwl dyna hynny ddim yn mynd I fod yn wir. Dim newid yn y naill dîm na'r llall. Hayes. Owens efo fa, mae'n frwydr dda rhyngddyn nhw. 2 bachgen cyflym, 2 bachgen cry. Ie, dwi'n siŵr fydd Hugh Griffiths yn hapus pan nhw'n ond 1 gol ar ei hôl I. Mae o'n gwybod mae rhaid nhw greu mwy o gyfleon a bod mwy o fygythiol ar ei pwysau amddiffyn Cei Connah. Ond maen nhw yn mynd fewn i'r gemau ail gyfle yma ar dipyn o rediad yn dod ar ôl iddyn nhw gael hediad difrifol. Mae'r bel at Bradley. Wel, ie, maen nhw wedi curo balad o. Felly, Buddugoliaeth dda. Ie, gres o fuddugoliaeth ganol wythnos. Mendes, cael ei wylio gan Owens. Cofio di, gymaint o chwaraewyr allan gan Caernarfon heddiw hefyd. Felly maen nhw I ddod yn ôl I fewn I godi'r momentum o Hugh Griffiths. Mae'n gwybod, mae'n argyfo yma moan. Cic gornel o wasanaeth a wasanaeth da. O safonol dwi'n sôn am. Maen nhw wedi bod yn marfer yn sut I wneud hyn yn y sesiynau os yma. Wedyn ti'n meddwl I chdi dyn, oce, then. Wyt ti'n isio bod cynted bel yma? Wyt ti'n isio bod ar ddiwedd y cic gornel yma I sgorio? Bradley ar gic. Fi agos. Fi hawdd mewn gwirionedd yn doedd. I Oliver Byrne. Oedd yma'n bel, gret. Unwaith ti'n reid i agos. Ac oedd hi'n hongian yn doedd. Oedd e'n cyflymder arni. Mae'n gwrdd asesu fel golwr yn di. Mae hwnna'n un hawdd. Mae hwnna'n un hawdd I ddod allan a gweiddi a fod yn awdurdodol a cadwylo saff arni. Caernarfon yn gadael I honna adlamu. Y bel at Edwards. Aaron Edwards. John efo fo, ie. O, I Rodney mae'n apus fan hyn, ydy. Da ni'n mynd I gweld I, ond yna chi, cep arni, mae'r lygad fina yn edrych yn glwyddus iawn. Wel, nath am gweld hwnna'n mynd allan, de. Yr droed I hun. Ie. Creithiau brwydr gyffroes am bencampwriaeth uwch gyngrau'r Cymru. A fi hon, os dyn nhw'n curoi, yn feddwl mwy na tymor dwytha. Oherwydd gath hwnna ddim I orffan yn iawn. Yeah. A mae o'n crafu Andy Morrison I glywed pobl yn deud hynny. Fel os rhywun yn gwadu I hawl nhw i'r pencampwriaeth. Mae o di syrffedu clywed y fath beth. A mi fydde ennill yma ar ôl tymor llawn. Bod o di bod yn dymer hyddedd. Yn ateb yn I farn o y beirniad. Ond dos o ddim ysbrydoliaeth gwell, Nick, I rywun ddeitha chdi ti'n digon da I gyrraedd i'r gyngrair. Profa nhw yn anghywir.
Ond mae'r ffaith bod y tymor di bod mewn 2 hanner, mae penderfyniadau mawr di ymddangos yn fwy pwysig yn dydych, mae wedi cael ei gwasgu at ei gilydd mewn un gêm ar ôl y llall. Y Pêl at Owens. Mae'r gol nesaf wedi bod mor bwysig. Unwaith eto. Mae Horon di chadw'n fyw. Morris! Oedd hi ar y llinell gan Mendes. Ardderchog. Oedd hi bron iawn a bod yn gol syml. Ond gol allai di newid y gêm. Nath o Pêl trwy gymaint o traffig, cyrff chwaraewyr yn bob man. A Morris yn neud y dda, jyst i gadw'r Pêl i lawr. Un o'r chwaraewyr gorau'r tymor yn yma, ni, Callum Morris. A mae'n just pasio hwnna i mewn. Mae'n reit i mewn ardal lle ella, neith rhywun gael gwiriad, neb gael gwiriad o Mendes yn ei chlirio i, a mae'n dod yn y lle iawn. Nath o'n gweld sy'n anhwyr. Nath o ddim i gweld sy'n anhwyr. Ac os oedd na flody ar y maes yma, fysa'r Pêl yna di chwalu bob blodyn. Nath hi'n codiad ar y ddeiar na ddo. Thomas, mae'n llacan Thomas. Eiron Edwards at Wild, sbiwch pwy sy'n dal i fyny. A mae Horan di mynd lawr. Ond ardderchog gan Mendes. Ardderchog ynddo fo, a mae wedi gwneud llawer o waith amddiffynol da. Wel, y golwr ddau jyst i bwnio allan rwan. Mae Horan yn jyst gosod i un cyffyrddiad, mae'n pwysau cywir arni. A mae bron, neu fel nes i ddweud, trwy traffig i gyd, pawb yn jyst i adal i fynd y stwpar. Dim llawer o nerth ydi, oedd hi'n mynd i gyrraedd y gol. A chi bron iawn yn clywed y Mendes, nid yikes, mae'n y Pêl yma. No te, allan gan Bradley at Williams. A mae Basna'n sal yn dydi, a mae Hayes yn geid rhywbeth ohoni hi, ac os oedd y cyffyriad yn drwm gan Davies. Williams eto, mae Bradley'n nghanol y cae. Williams yn chwilio am Kai Jones. Na ryw beniad bach twt gan Disney at Eiron Edwards. Ac mae yna gamgymeriadau'n cael ei gwneud yn does, a be mae hynny'n danlinellu ydy'r nerfusrwydd, a be mae hynny'n danlinellu ydy pwysigrwydd y gêm, a mae'r Pêl gan Davies. A mae Williams yn ei wylio fo, a mae'r melyn ar dŷ yn heidio i gwmpas o. Mae wedi gyd arbennig y ddau gael y croesiad mewn. Ond oedd na ormod arni. Ie, ti'n gweld hyn yn fel arfer, chwaraewyr Cei Connah yn barod yn y cwrt Cosby. Mae nhw'n arfer dod i fewn yn hwyr ar yr amser cywir. A be dwi'n dweud bob wythnos bron, ti'n cyrraedd pan mae'r Pêl yn cyrraedd. Dim cyn, dim ar ôl. Os ti'n mynd cyn, ti'n cael dy marcio. Os ti'n mynd ar ôl, ti'n mynd i fethu'r Pêl. Cyrraedd pan mae'r Pêl yn dod. Paid a mynd i mewn i'n un, gyda digon amser i dyrediad i mewn. Kai Jones yn cael ei gosbi am lawio fanna. Do, dwi'n meddwl bod e jyst wedi dal i lawer wrth iddo fe'n droi yr amddiffyn. Ie, dyna ni. Chi fod mor sydyn i allu symud i'ch breichau hefyd. A na ni, mae gic di cael ei chymryd yn sydyn. Dain erbyn un. Owens, Pŵl, 2 erbyn 1, ie. Ond... Mae'n ymddychymig iawn, ond eich di wneud o'n sydyn. Eich di just weld y gêm, darllen y gêm, a mynd, oce, yna 2 erbyn 1. A mae dim yn ymwneud Cei Connah. Yr un ddau, yn sydyn eto at y postyn pella. Kenny oedd yn ôl yn cynorthwyo i fod yn 10. Nôl â hi eto, Kenny nôl yn eto, Bradley a Kenny rhyngddyn nhw. Mae wedi gwneud job sal o glirio honna. Mae gan Owens. Owens yn meddwl lle roi. Pŵl sy'n derbyn. Sbiwch ar y lles gan Disney. Ar ei droed chwedd. A nes ti weld Declan Pŵl yn pasio'r Pêl na fewn efo droed chwith. Fel a groesio ddo, am y gol gyntaf, sa'ch ddim os y Caernarfon di dysgu i wneud siŵr bod y chwarae canol cae yn dod ar draws i ddiwarchod o ryw fath. Nes nes i gael y fel yn diwedd, mae'n trio cyfeirio'r gornel bella na. Mae'n un anodd, 30 lladd, ond mae'n rhaid i fynd am y gornel. Pwynt i fi i just taro'r gol o 30 lladd. Os ti'n mynd i wneud y gol yr weithio, ia, yn canol mae'n mynd i wneud yr arbediad. Ti'n disgwyl yn wneud yr arbediad. Os ti'n y gornel, ti'n wneud problem iddo fo. Wild off mewn. Mae'n y tensiwn yma. Wild mewn, bach yn wyllt hwnna, i mi. Math o chwaraewr ydi o, de. Oedd hi'n sioc i fi bach ffordd yma pan eisiau edrych ar unwaith bod i ennill yr esgyd air, sti. I'r Seintiau Newydd nath o sgorio 25 o goliau. Mae'n cael 19 o mor un, nes mi faint o oeddio. Edwards.
Sam Heath, mae Venables fydd yn ennill addysgu dair tymor yma. Mae Curran di gyd yn dwt fanna i ganfod Eiron Edwards. Mae ddigon o le gan Eiron Edwards nawr i aros i Wild gyrraedd. Wild yn dod mewn! Mae tan o'r bar! Mor agos a hynny. Pa mor allweddol fydd hynny. Oedd Eiron Edwards di cael gymaint o amser i ddewis o. Mae Mendes di chwarae dda i Caernarfon. Mae wedi chwarae dda, a mae wedi bwydo Thomas. A mae Thomas yn brasgamu yn ei flaen, mae hwnna bel i Lwybr Hayes. Chydig bach tu hwnt iddo fo, chwarae teg i Davies eto. Fe bynnag da chi'n deud am ei waith am ddiffynol o. Mae mor gyflym yn dod nôl. Mae'r cyflymdra yn cael allan o drwbl. Mae'n mynd i newid ger yma. Y bel i fewn i'r bocs i fod. Ond symudiad da gan cael ei ddechrau gan Mendes efo'r nutmeg o bob dim wedyn Darren Thomas. Wff. Disney. A tra mae'n para. Yn un gol i ddim. Na nhw dal yn ei Caernarfon. Ti jyst yn meddwl gyda'r cyfle Wild na bwrw'r traws. Un arall jyst wedi mynd hibo. Ti jyst yn meddwl, Ti'n gwybod? Edrych ydi wan, dwi eisiau bob edrych ar y list lle mae'n eidio yn gynnar. Mae e fyny na pan mae'r bel 5 lladd i fod, mae'n sgil, mae'n art fel dwi'n gael efo. Mae e fyny yn gynnar, felly bedys yr amddiffynwr ddim neidio'n uwch na fo. Mae os rhywbeth mynd i helpu'r momentum i neud o'n dalach, i neud o yn uwch na pob arall a'r penni ar y teror bar. Nawr, dyma'r dyn sydd wedi llwyddo'r er bel yn y rhwyd. Mendes yn ei dacla fa, mae o'n honni bod yna drosedd y fanna. Ac mae o'n mynegu hynny mewn ffordd go groch. Dim blin. Chwarae o'r ffyrnig. A bysa honno yn gallu bod yn linell i ddisgrifio sawl un o chwaraewyr Cei Connah, ond am un sylon i'n siarad mewn at Wild. Mendes yn gwybod gornel fasau tasau mynd allan. Kai Jones yr eilydd. Yn gwneud be mae o'n neud ore. Dal y bel i fyny, mae wedi cyrraedd Hayes. So, syniad bach da fanna yn doedd, a mae gan Owens. Chwilio am Morris. Morris yn chwilio am Curran. O, mae Curran di gyd yn dda fanna. Dim fodd bia honna, a mae'n chwilio am Wild. Ie, dwi'n bach. Oedd wedi gwneud y pethau anoddach i curo'r bel na nôl. Ond unwaith mae'n curo'r bel na nôl, wedyn ti eisiau cadw dy ben. Wedyn ti eisiau gwneud siw bod y safon y gwasanaeth yn un safonol. Eli, mae'n ddim yn y bel i fyny, mae'n cwffio, mae'n brwydro, wan, just oedi. A mae'n just ei gorfod o bwer ar y croesiad. Ie, llu o brofiad gan hwn. Mae hwn di chwarae Pêl-droed yn Lloegr yn yr Alban yn yr Iwerddon cyn dod i Gymru. Am dymor, mae'r dyn yma wedi gael hefyd. Tair i'r Seintiau Newydd yn gynt yn y pnawn. Un ar hyn o bryd gan Cei Connah. O, gymaint byddai'r ail gol yn ei olygu. Gymaint byddai'r ail gol yn tynnu'r pwysau ar ei sgwyddau fo. A mae Caernarfon wedi dangos digon i ddangos bod nhw'n gallu bod y bygythiad. Nick, na ddweud chdi, just o profiad fi'n hyn, dwi wedi fod mewn tîm ma sydd bod un gol i ddim ar ei hôl, i ddim di bod dim byd yn ymosodol am y gêm, im di gael hanner cyfle fi'n hyn, ond dwi'n gwybod un moment dwi eisiau sgorio, gyda nhw Darren Thomas, gyda nhw Sean Bradley, gyda nhw chwaraewyr mewn moment sy'n nhw'n mynd i wneud rhywbeth special a sgorio gol a dod o Caernarfon yn gyfartal. Ie, oedd y symudiadau Andy Morrison yn tersenoli'r tensiwn yn dweud. Mendes dan bwysau. Wel, so yn dathlu'r ail gol. Mwy na un gol arall efo'r hyn. Ti'n meddwl bod fe'n newid siarp y tîm wedyn, Malt? Ti'n meddwl bod fe'n newid siarp y tîm os yn yw'n cael yr ail gol? Bydde fe'n cael lan y siop? Sa'n dod y Harrison ar wedyn, fysa. Acos mae wedi cael ei ddeud o'r blaen geni, ond mae'r tîmau ma'n heiddi gymaint o glod, acos 2 gêm yr wythnos. Dyna'r
dyna'r patrwm di bod. Ar heine, os da chi'n y chwech, os da chi'n chwech ucha, mae'r hein yn gemau anodd drwy'r wythnos. Dyna di canlyniad colli'r 3 mis ynde. Mae yn colli 3 mis, ond ti'n gwybod be mwyn ein byd, mae'r clwbiau sy'n llawn amser, sy'n Cei Connah a'r Cei Connah wedi bod yn oce, rwy'n maen nhw'n ymarfer bob diwrnod anyway. Ond i'r lleill, mae'n eich di ganmol y 10 clwb arall, y ffordd maen nhw wedi wneud yr ymdrech i chwarae. Mae hyn yn gweithio gan yr wythnos. Teithio'n bell adre ar ôl gêm i wedi gwaith diwrnod wedyn. Fi'n cwestiwn da Sean o'n hyn, oce? A ar y weitha hynny, mae tîmau fel tîm hwn, maen nhw wedi tynnu pwyntiau oddi ar y tîmau proffesiynol. Do tad. A dwi'n gofyn Sean yn mynd, pwy sy'ch chdi'n licio bod o'n Hyw? Yn y rheolwr Caernarfon sy'n mynd i mewn i gemau ail gyfa, ond ennill 1 mewn 9 ar y munud. Y llaws y nesaf yn y munud bari, dwi'n gwybod. Ond tadre newydd, sy'n wedi curo 8 o'r 9 gem gwytha, 1 gem gyfartal, a maen nhw ar momentum yn seithfad safle yn mynd i mewn i'r ail gyfa. Wel, nath Dylan gofyn y cwestiwn mwy na lai yn ystod hanner amser, a ateb syml fi yw momentum yw popeth yn Pêl-droed, a efo Drenewydd hefyd gyda'r chwaraewyr maen nhw wedi arwyddo, un neu ddwy o'r tîm yma, Callum Morris er enghraifft, felly, i fi, y Drenewydd, y rheolwr Drenewydd hoffwn i fod. Am rediad gan Bradley, mewn i'r Cosby nawr te. Di hwnna mewn neu allan? Di hwnna mewn neu allan? Callum Morris yn ei rwan ta. Bradley, fel da ni'n gwybod beth drith o. Mewn chwinciad, mae'n gynnu fo'r gallu, mae'n gynnu fo'r sgil, mae'n gynnu fo'r dychymig, a'r positif meddylfryd na. I fi'n heibio, Mae hwnna mor agos i'r llinell gwrs Cosby fan hyn. Mae Callum Morris yn gwybod, os wedi curo fi fan hyn, mae Callum Morris yn dweud bod yw tip joio ar hyd o lein i wneud siŵr bod o'n tre allan. Penderfyniad mawr yn yw e. Un arall, un ganol wythnos a nawr hon. Gwych. Mae'n agos. Dwi'n meddwl fysa ni'n mynd o beth a dweud bod hi'n iawn y penderfyniad. O dwi'n mynd. Nath o ddisgyn i mewn i Cwrt Cosby, ond arall llinell. Nawr te, hanner awr o'r gêm yn weddill. Darren Thomas yn mynd i chwipio hon i mewn at Bradley. Am wastraff. Ac oedd Bradley, oedd y syniad mor dda. A mae yna wrth ymosodiad cyfle i Cei Connah roi halen ar y briwiau. Allna Davies. Fas hon yn ergyd o un pen y cae i'r llall. Davies yn mynd i hun. Cyrn yn galw amdani, mae hwnna'n dod i ddim. Am wastraff o'r gic. Mae'n cic gornel fan hyn i Cei Connah o ochr arall y cae, lle ddech chi meddwl. Mae hon o'r cae ymarfer, gwych o gyfla, pas gampus gan Darren, nac oedd, gormod o bwysau ni, Sean Bradley ar i sodlan lle'r bodiau draed. Oedd o angen y pwysau cywir i gymryd ti ar y cyffyrddiad cyntaf i osod. Arwr nos Fawrth yn y Bari yn gadael y maes. Ie, nid istaw heddiw do. Ac nid i sôn am y taflu hir. Un o arfe Aaron Williams i gyflymdra fo i'r arf arall. Digon o amser. A gormod o bwysau. Mae Williams yn codi. Owens yn codi law ac yn cydnabod i bai ac yn deud sori wrth Horan yma hynny beth call i wneud. Mae'n dweud nhw'n wedi gwastraffu y gwasanaeth mae fewn i'r Cwrs Cosby draw yma. Dal yn un i ddim. Y fantes feina, ond mae'n ddigon i Cei Connah. Aaron Williams. I bresenoldeb yn ddigon. Edwards, dan bwysau gan Insel. Chwilio am Kai Jones, thi agos at Owens. Tafliad. Wel, mae'r rheolwyr, maen nhw'n cicio bob un pêl ar y feslys. Yn llythrenol. Gwewyr tensiwn, y bêl mewn at Kenny. O Kenny, dan bwysau gan Pŵl. Ti'n gwybod be, mae'n edrych gwneud dwrnod ni bod o ddau reolwr yma. A gweld yr emosiynau, faint o ychal ydyn nhw. Dwi wrth y modd gweld teimlad fel yna. A gymaint o anger. Rhaid fi ddweud, Hugh Griffiths fel oedd o'n chwarae, cofia. Os o'n i'n licio, mae gen i'r peiriant ystadegau. Os o'n i'n beiriant bach sy'n rhoi monitor curiad calon y ddau ddyn yna. Oedden nhw'n arfer wneud. Oedd hon.
Dwi'n cofio nid ar Sam Allardyce. Sam Allardyce. Sam Allardyce, dwi'n cofio. Wel, mae'r ddau yma. Oh. Mor agos yn dydi. Mor agos. Ond fysa ildio un gol yn troi y drol i gyfeiriad y Seintiau Newydd. Gymaint yn afantol. Owens, Mendes. Yn y cicio gosod sal di bod gan y ddau dîm. Owens eto. Tŵl. Morris. Thomas efo. Mae Thomas di gweithio'n galed. Mae wedi bod lle mae'n bwysig. O, Mendes am fler, am wirion i ildio cic osod o fanna. Wel ia, mae rhaid i Samon fod y well gan Cei Connah ar y cicio'r hyn. Ond ti'n gwybod be? Mae Caernarfon jyst gwad problemau ei hunan ar y funud efo Mendes yn jyst ildio'r drosedd yma. A im angan, oedd y mynd i ddyn lle oedd yn mynd yn wrth y gol os rhywbeth. A mae Mendes di chwarae dda. Mi fydd Owens yn rhoi fus ar y bêl. Neu dyna mae fel arfer yn gwneud. Ac am unwaith mae'r ddau'n gwahanu. Horan ar y postyn pella. Mae'r ddau gapten. Yn dod am bregaeth fach ar dwothwyr Sul. Ac... Dau chwaraewr profiadol, cofia. Faint oed ein y ddau efo'i gilydd, mae'n 75 dwi'n siŵr. Mae un yn 39 a'r llall yn 37, gwythioch allan Sio Maredydd. 76, ond ddim yn bell. Owens, oedd hi'n isel. Oedd hi'n gyflym, ond fel arall oedd hi'n buran effeithiol. Davies. Mewn â hi chwilio am Wild, oedd o'n cam sefyll. Nag oedd mae Gareth Edwards di mynd efo fo. Sbiwch. 25 munud i fynd a maen nhw'n mynd i fod yn maen nhw'n mynd i deimlo'n hirach na hynny os di sgôr yn aros fel un i Andy Morrison. Ese rhywun rhoi botel o ai yn brwy Andy Morrison. A chi'n teimlo bod y tîm i gyd ar y sgwyddell yna, fel tas nhw'n cario'r chwaraewyr i gyd, Disney mewn efo Kenny. Insol, mae di golwr ddod, mae Insol mewn, mae o'n neidio. Be mae'r dyfarnwr yn ei weld? Ydy'n garden felen i Insol, neu ydy'n garden goch i'r golwr? Garden goch i Bras, yn erbyn i gyn glwb. Mae Insol cyrraedd y bel. O, am ergyd i Caernarfon. Sorry Nick, yn dod i draws. Ti'n gwybod be, de? Mae Insol mor glefar fan hyn, oce? Mae'n oedi i rediad, de, i gyrraedd y bel gyntaf. Yli, mae'n oedi fan'na. Disgwyl y golwr, cael ei droed i'r bel, a mae'r bel yn mynd i'r cyfeiriad ffordd mae o wedi cicio i. Dwi'n mynd i gyrraedd i wedyn. Dwi'n mynd i sgorio. Ar i'r gyffwrdd o? Dyna union beth o'n i'n mynd i ofyn. Sa'n credu bod e, ond... Di gyffwrdd o? Na, ond mae'n mynd ar ei ffordd o. A sa bod i'n mynd i dal i redag am y bel, ta na i ofyn, oce, mae'n cyrraedd y bel gynta. Na, dwi'n mynd i gyffwrdd o'n gwbl. Wff. A fysa fo ddim di dal y bel, chwaith. Wel, da i di sôn am benderfyniadau dyfarnu mawr yn mynd o blaid yn erbyn Cei Connah'n hytrach. Wel, mae honna di mynd o'i blaid nhw. Allu di adio honna i'r list yn gallu di, achos i fi, oce, mae'n rhaid cyrraedd y bel yn gynta, ond mae Bras i'r pwtio fe, felly yn ôl rheole. Ti'n gwybod nhw'n well na fi, Malks? Wel, mae'n benderfyniad meddal, na ddeud hynny, gan y dyfarnwr. Ond os ddim dewis arall gyda fe, os dwi'n meddwl bod e wedi dal, felly... No, digon i'r dydd i ddrwg i hun. Mi sonyn yn y munud, mae penderfyniad yna mynd i gael effaith mawr ar y gemau ail gyfle hefyd, yn dydi? Dwi'n meddwl mae rhaid i gwyno, mae rhaid i Caernarfon gwyno am penderfyniad yna. Wel, y ddwetha ni weld hwn ar Sgorio. Mi ildiodd o 6. Do. 6 gol yn erbyn Pen-y-bont. Wel, am gêm i ddod i fewn ar y cae efo 20 munud i fynd, neu ddeud hynny. Wrth o bechod, ond mae'n un anodd, beth bynnag gêm ti'n dod i fewn i, mae'n un anodd. Chwarter y gêm i chwarae yn erbyn y pencampwyr efo 10 dyn. Chris Owens yn ffansio hi'n dydi. Mae eisiau i'r golwr gael ei gyffyrddiad cyntaf yn codi'r bêl o gefn yr hwyd. Mae'n tar y postyn! Ac yn y diwedd mae mewn! Williams yr eilydd sydd wedi sgorioi. Cyffyrddiad cyntaf French ydi
codi'r bêl o'r Rhwyd. Da ni newydd weld 5 munud sydd wedi cael yr effaith fwyaf bosib ar y ras am y pencampwriaeth. Oce, na ni sôn am penderfyniad dadleuol am y Cant y Coch wedyn, ond edrych ar go yma. Ydych chi'n gwybod bod Chris Owen yn mynd am pwen? Ydych chi'n gwybod bod yn mynd i'r ochr yna? Mae'r gwiriad, dwi'n meddwl sa Kenny wedi wneud yr arbediad sa ddim gwiriad. Gwiriad yn dod yn ôl o'r wrth y postyn a edrych a pwy sy'n na ar y Williams sticio i droed allan a mae'n just rhyw lwpio na nifyr i Caernarfon i gornel y Rhwyd a mae Cei Connah wrth i bodd. Oedd e ddim yn gwybod lot amdani, ond pwy sy'n becso achos mae'n yn y gefen o'r Rhwyd a dyna beth yn union oedd Cei Connah angen yr ail gol yna. O faint o golau ti wedi sgorio fo blaen y droed a just un cyffyrddiad fel la? Cael llyged i lot o fi. Yn ddiddorol iawn. Wel, mae hwn wastad yn gwneud argar pan mae'n dod ar y fainc. Dyna pam mae o dod ymlaen. Ond os oedd o wedi cyffwrdd y bêl o gwbl, gobryn bod o wedi, dyna'i gyffyrddiad cyntaf o, a cyffyrddiad, wel, Tyler French, Drian, mae werth i ddeud eto. I gyffyrddiad cyntaf o, codi'r bêl o gefn yr Rhwyd. Mae'n ddwy ddim, a mae'n anodd iawn dychmygu a gall Caernarfon ddod nôl nawr. Ond gadwch chi nôl at y penderfyniad yna. Golwr Caernarfon, mae'n wedi golli gemau allweddol bwysig, ond i bai bod nhw'n apelio. Mae rhaid nhw apelio. Bar mi dyn o'r penderfyniad ar ôl weld ti. Da ni wedi bod lwcus fan y munud. Da ni wedi gweld ti 3 gwaith, 4 gwaith do. Felly o bob ongol hefyd ac... Ond y ffordd nath Insol oedi o'n i gwybod bod o'n ddigon i gyntaf. Felly dyla brast i stopio i neu gwir. Mae wedi cael i yrru wrth y cael y gêm yma. Tymor hyn yn barod. Insol dy targed. Nath John yn dda iawn fanna i fod yn deg. A mae nôl gan Insol. A mae 2 erbyn 1 yn creu y lle i Pŵl, a mae Pŵl yn canfod Morris. Morris nôl at Pŵl, a da chi'n teimlo'r hiale wedi cael ei rhyddhau yn ydych. Da chi'n teimlo bod y pwysau'n sydyn di diflannu. A mae chwaraewyr Cei Connah isio'r bêl rwan. Di ddim fel taten boeth. Insol eto. Ac Hayes yn ôl. Wel, be mae hynny gyd yn olygu ydy hyn. Fel hyn mae'r tabl yn edrych nawr. Pen wythnos nesaf, Pen y Bont yn erbyn Cei Connah, y Seintiau yn erbyn y Bala. Mae'r ddwy yn fyw efo ni ar S4 ac 1 yn fyw ar y teledu, y llall yn wedd ar llediad, a hynny erioed i digwydd o'r blaen. A mae Harrison, fel oedd Malcolm wedi ddarogan, yn dod blaen, a mae dyn y lygad ddi yn gadael. Maen nhw'n mynd i warchybus ganddyn nhw nawr, Sion. Am bendant maen nhw yn, ti'n gwybod, dydd Harrison, dim Sion dwi. Newid yn enw am eiliad. Ond Harrison a ti'n gwybod beth mae'n mynd i wneud, jyst eistedd o flaen y tri am ddiffynwr canol, a mae'n mynd i aros yn y cylch na sy'n licio, jyst codi peli i fyny o cae siop, de. Mae French di cael ei law ati hi, ond bobl bach oedd i bron iawn ddim yn ddigon. Oedd yn arbediad da. Oedd o yn arbediad da. Ie, ti'n iawn, French mynd ar draws i gom. Eto, mae hwn yn y gornel, felly ti'n gwybod mae rai chdi fynd amdano. Mae'n gret o arbediad, chwarae teg iddo fo, mae yna i fynd lawr mor sydyn. Dys ni agos i'r gol. Mae'n cic gornel y cyfar, allu Cei Connah. French di bod na'n lwcus iawn, tysa'r arbediad yna'n dal di arwain at gol. Nath o'n dda fanna. Pŵl, cic gornel arall. Mae hyn yn artaith nawr i Caernarfon. Sylach amdani. Wel, a cwpan yr enfys yn parhau. Rhaglennu'r clwb rygbi. Di'r gem mae'n cael ei dangos yn fyw, ond maen nhw yn cael ei dangos yn ei cyfanrwydd. Y gweilch yn erbyn y Scarlett heno, 10:15 mae hon ar S4C, ac yn afori am 5:30. Wrth i weld y gem rhwng y gleision a'r dreigiau. Wel, be fydd ochr arall yr enfys i Cei Connah? Mae yna ryw air yn aros yn sydyn yma'n does. Ar ôl i beth edrych yn goddol, mae Bradley yn chwilio am Hayes. Wel, penderfyniad oedd yn drobwynt, a mae'n mynd o'n destru siarad. Wel, fe gaethon ni'r un peth yn oedd ganol wythnos, o Tina gyda Tommy yn sylwebu, a union yr un peth. Y tri o'n i'n meddwl bod hi'n Cerdyn Coch, ond wedyn gan gweld be digwyddodd,
Insel yn just yn dod iddi gyn y gol geidio ddim yn cael dim byd ar Insel, felly mae'n gerdyn coch anodd I gymeryd I Caernarfon. Ond I fod yn deg a Cei Connah, 19 ymdrech yn erbyn 1, felly hynny yw, dwi'n deud throbwynt, ond be dwi'n golygu wrth bod yna 8 ar heina'n gywir, oedd o yn drobwynt ac oedd o'n methu sgorio, ac yn sydyn maen nhw'n gwneud ar ôl y penderfyniad mawr yna. Ia, hwnna digwyddiad mewn gêm sy'n mynd I just troi y gêm ar ei phen, a mae'n edrych bod ti wedi gwneud. Mae Caernarfon yn dod anoddach I wyna'n gael un yn ôl I mewn I gêm o 10 dyn. Dwi'n dall, ond oedd hi'n penderfyniad anferth i'r dyfarn nhw'n dweud. I fi, rwan, di gweld ti eto, oedd hi'n anghywir, nath o'n cyffwrdd yn Insol. Insol clefar, iawn, ond twyllo y dyfarn nhw'n hefyd. Herwydd oedd o ddim yn mynd I gyrraedd y bel na ar ôl cyffyrddiad cyntaf. Oedd o'n chwilio amdan bras o trwyddo fod oedd. Hayes yn ymladd yn galed a mae yna gymaint o eironi yn y penderfyniad ac os gêm ola Lewis Brasi Cei Connah fe gafodd o garden coch yn erbyn Caernarfon. Dyma fo yng Nghaernarfon yn chwarae yn erbyn Cei Connah a mae wedi cael carden coch yn ei herbyn nhw. Da ni wedi bod yn gwneud y gêm yma ers rhai blynyddoedd o'n Nick. Dwi'n rhoi wedi gweld hynna'n digwydd mewn tymor. Ti, chwaraewr yn cael ei yrru wrth y cae I un tîm, un gêm a wedyn i'r tîm arall yn y gêm. Ti wedi gweld am hynna Sean o blaen? Dim o gwbl. A tasodd a barot yn lle caneri. Mae o'n sal fel parot yn dydi. A gwir amdani ydy, mae'n ail gerdyn goch iddo fod tymor yma. Dwi'n meddwl bod hynny'n golygu bod o'n colli tair gêm. Felly hynny dyna ddiwedd I dymor o. Efo'r gemau anferth. Mendes yn mynd I hyn! Mae'n tasgu oddi ar y golwr. Gareth Edwards ar y bel wedyn. Ti'n edrych ar sy'n aflaenwr yna, Mike Hayes neu rhywun sy'n wedi cael blaen I droed i'r unigaill a sy'n wedi hedfan heibio'r golwr o'n Gareth sy'n yna. Oedd Harry Potter draed, oedd o reit fywiog ond just y goes fawr na wnaeth I addasu draed digon I gael rhyw reolaeth ar y cic am y gol. Y bel gan Oliver Byrne lawr ganol y cae. Chwarter awr o'r gêm I chwarae. Mae gan Davies. Hayes ar ei ôl o. Davies. Mae hwnna'n garden felen. Mae hynna'n neud yn bwrpasol. Ti'n gwybod pam? Oherwydd rwan mae o'r 4 cardyn melyn. A wedyn neith o ddim chwarae wythnos nesaf. Oherwydd hyn, neith o chwarae yn y gemau ail gyfle. Felly mae o'n ddiogel ar gyfer y gemau ail gyfle. Da'ch pwynt chi. Sinigaidd. Ond da chi'n mynd nôl at y cerdyn goch na. Hynny yw, be nath y golwr oedd hoi hun mewn sefyllfa lle oedd y dyfarnwr yn gorau gei penderfyniad ynddo. A be da chi'n gwneud hynny, da chi'n troedio llinell denau wedyn. Ac oedd Insol yn gwybod hynny, fel blaenwr, sa fi'n gobeithio ar un peth. Mae hwn un o'r goreion yn y gyngrair, mae ar restr FIFA. Ond mae'n siŵr mae ac bod y gemau mor agos at ei gilydd, mae'n ymddangos bod yna benderfyniad mawr yn bob gêm. Cos mae'r gemau mor agos at ei gilydd, ond boes bach mae'n benderfyniad mawr wedi bod. Sa'n credu bod dim bai ar y dyfarnwr yn bersonol, achos oedd y tri o'n i'n meddwl bod hi'n gerdyn coch. Felly, dyw e ddim yn cael y cyfle I weld I dwywaith, tairwaith fel y dyn ni yn galler. Felly, os dim bai arno fe fel y dyfarnwr fel petai. Na. Na, mae Tom Owen yn o'r gorio. Morris yn rhoi dim gobaith I French ac yn sydyn. Da chi'n teimlo bod y champagne yn dechrau cael ei lusgo allan o'r hewgell ar gyfer yr wythnos nesaf. Tair i'r seintiau heddiw, nawr mae'n 2 I Cei Connah. Morris yn wych fan hyn, gwybod yn union beth oedd yn neud. Edrych am y gornel pella a mae'n gracer y gol. Mae'n dal I... Dwi ddim yn trial rhoi gormod y bŵer mewn ni. Crymani fi mewn i'r gornel a gwych y gol yn cael Morris. A beth sy'n ironic yw cer yn ôl 10 cwarter awr yn ôl, y gic o smotyn a alle fe wedi bod. Dyna gêm gwahanol bydd wedi bod sydd wedi cael ei roed. Fe yw'r dyn gyda'r gol yna. Bod yna Bradley ti'n sôn am yn ochr arall, ond am gol, fel ti'n dweud, oedd am yn gorau dim pŵer, pasio I gornel. Pasio i'r gornel. Dim yn hawdd, ond cael y Morris, chwarae'r y tymor yn y marn ni, bynnag neu ddigwydd o rwan, a wsos nesaf.
Os am tensiwn nawr. A mae Caernarfon eisiau un peth ac un peth yn unig wrth i Horan fynd mewn ar Kenny. Ia, dwi'n cadw'r sgôr lawr. Ia. Ac peidio cael anafiadau. Ni pobl pwysig sydd y tîm. Fydd... O, mae hwnna'n dacl o'r tôl, dyri? O, hwnna ddim yn garden felen. O, mae Kenny... Dyma'r gol eto. Ia, mae'n ei special. Mae Callum yn gwybod. Mae wedi codi ben, mae wedi gweld ei safle. A dyna be mae y dyn yma yn ei feddwl. Ie, rhif un, ni ydi, rhif un, unwaith eto. Davies a Bradley. Gai ddeud, David, mae yna bwlch mawr does yn y gyngrair o'r rhwng y ddau dîm yma. Ond mae o... Dyma di celwydd chweith na di, efo'r bwlch. Williams, sgorio ar y gol o Einsol. Chwarae teg i French. Chwarae teg i French, nath o dda fanna, nath o'i gadw lygad ar y bêl. Oedd o'n ddewr, oedd o'n gwybod bod traed Einsol ddim yn mynd i dynnu nôl allan o'n i. Gret o groesiad gan Williams. Rwan ta, da iawn i French. Nath o fynd efo'i draed, ond nath o gadw'r bêl allan o'r gol. Un cyffyrddiad. Sa'ch di ella wedi just clipio'r bêl dros fo, mae'n adrymau ar y llawr. Ti'n fel Sean? Ie, mi oedd yn gyflen o, ond rhaid rhoi clod i French fyna, fel ti'n gweud, Nick. Defnyddio gryfder. Agasau at y 10 munud ola. 10 dyn, Caernarfon yn erbyn y pencampwyr. Ie, jyst y sôn yn sydyn oherwydd y bwlch ma dwi'n sôn am 36-37 hyd yn o'n mwy o bwyntio rwan. Ydy'r cyllid hefyd, Nick. Y cyllid Ewrop. Mae Cei Connah'n gael bob tymor esblaen di Morrison yma. A fas yma'n gegin mae Johaniaeth i Caernarfon yn bysa. Honna wastad llwyr. A mae Bêl yn cael ei rhai yn sydyn i Lwybr Davies. A sbiwch arno'n heidio y cochion mewn i'r Cwrcosbi. Pwy sy'n cyrraedd? Wild! A'r dîm ys a'ch isio gyrraedd o'r tri. A ti'n gwybod be, na ddeud chdi'n beth, o'r dechrau y cicrydd i Caernarfon, lle oedd chwaraewyr Caernarfon ar ochr y gwrs Cosby, lle maen nhw'n disgwyl mewn bus stop. A ddech chi'n edrych wedyn ar y gic allan, ac wedyn y gwrth ymosodiad efo cyfrymdra, a wedyn y croesiad yn berffaith yn da Michael, do beth i chyrraeddi. Michael Wilde yn taflu hun efo bob awns o egni yn ei gorff, ond methu cael blaen i droed i Sgorio. Am gos hwnna di bod. Ac i fod yn deg, i gyd yn deillio o gic wych gan Oliver Byrne, golwr Cei Connah. Nawr te, mae Horan wedi gadael maes y gad. Mae yna un frwydr fawr i'w hymladd ar wythnos nesaf. Mae Dans ymlaen fel eilydd yn ei le fo. Mae Taylor Williams wedi dod ymlaen yn lle Hayes i Caernarfon. Eto, meddwl amdano fo'n eich tactegol i fi'n bach o eich cael cadw melyn rhag hom. Ie, mae llygyd nhw nawr yn dydi ar gêm arall. Mae llygyd nhw fel llygyd Cei Connah, fel llygyd y Seintiau, fel llygyd y Bari ar y pen wythnos nesaf. Nawr te. Mae Mendes yn mynd o'r carden felen am honna. Gwsochi amser fyd. Mae'n cael carden felen ar bwrpas. Oherwydd mae o yn yr un sefyllfa Hayes. Ie, tactegol ydy'r cardiau melyn yma. A rwan, beth sy'n mynd i ddigwydd rwan, bydd Hayes na Mendes yn chwarae wythnos nesaf, sy'n golygu gyd nhw'n chwarae yn y gemael gyfla rhacom bod nhw'n mynd i gael cardiau melyn arall. Mae'n neud i fi fach ysbonach hynny. Dwi'n licio beth sy'n digwydd efo'r rheola yna. Na, ni'n siarad efo Aaron Edwards bythefnos yn ôl. Ac oedd o'n deud, mae mor anodd peidio cael 5 carden felen mewn gymaint o gemau mewn tymor. Mae'n rwy'n mynd ar y ddwy goes mewn gwirionedd, ond mae'r heine yn gliniau ac yn linyn y gar sy'n angen i gwarchod. O, hei, mae'n chwaraewr mwyaf ffit yn y clwb yma Cei Connah. Mae wedi bod erioed fel oedd o'n y Seintiau Newydd. Ond na just deud un peth. Davies. Mae'n just deud gymaint o flas am wythnos nesaf. Williams.
Bêl at Pŵl. Am ben wythnos iawn blaen ni. Am ben wythnos. Da ni ddim di cael ein nes blynyddoedd. Na fo. A da ni rioed di gael o mewn 2 gêm ar wahân yn holl gyfnod y 12 disglair. Cael ei chwipio fyna tinsel. Mae'n dangos lle mae'r uwch gyngor yma. Mae'n dangos profil. Ac yn taflu negas allan yna. Mae clwbiau yn yr uwch gyngor yn cryfhau. Maen nhw'n dod o well. A ti'n edrych ar Ewrop. Ewrop efo... edrych ar Ewrop efo 3 cysylltiad tymor nesa. Ella, mynd un tîm o Cymru mynd i fewn i group stages ac aros yn Ewrop. Hwna di'r lefel nesaf da ni angen cyrraedd. A mi bydda chi'r achna garfan. Ac mae'r tîmau, os gael galw nhw'n dîmau llaid, ac dwi'n feddwl, mae nhw yn mynd fewn fel, wel, sy'n chi'n dychmygu hanner tîmau'r byd, i mewn i gystadleuaeth newydd Cyngres Ewropa. Dyna lle fydd tîmau Cymru yn cystadlu ag eithrio, wrth gwrs, y pencampwyr. Mae'n Jensel! Mae o'n gyflym yn dydi, mae o'n fflachio. Ac... cyfle fan hyn, Soldoes mae'n neud yr hediad neu'r postau gyntaf eto, a mi yn jyst gael i'w edrych a... Ti'n mynd angen llawer ar hon, erwydd jyst allan i'n droed, jyst i flic bach na, ond drio yna threu gormod arni. Ac mae Pen y Bont yn mynd i wynebu dipyn o dîm pan ydych chi'n edrych ar sut maen nhw'n chwarae nawr, ond i mynd nôl at y pwynt y ddau ohonoch chi'n neud am Ewrop. Hynny yw, mae yna arian anhygoel yn dos. Da chi'n sôn am dros 250,000 o bunnau i'r pencampwyr, dim ond am gyrraedd Ewrop, ond mae'r tîmau yn y safleoedd is dros 200,000. Dyna sy'n gyd gwahaniaeth, ynddo? So mae'n cadw Caernarfon mynd am blynyddoedd i ddod, ac hefyd yn cryfhau nhw i wneud siŵr bod nhw yn y 6 ucha bob blwyddyn yn bygwth i dod y 3 ucha. Morris. Y bêl gan Pŵl. Pŵl. Nôl at Morris. Dans, un o'r elyddion. Ie, mae'r rhyfedd meddwl, os di Cei Connah mynd i fynd ar bencampwriaeth, fydd hi'n 2 dymor nolynol heb y seintiau yn y brif gystadleuaeth yn Ewrop. Morris, mae wedi gweithio mor galed, ynddi, a mae Mendes eisiau fod yn ofalus, wedi cael y garden felen oedd o isio. Gobeithio bod hi'n dall. Ie, ydy wedi dall. Ie. Os ydy'n cael ei fwriadol, mae wedyn, dydi. Gic at Morris. Nôl at Pŵl. Mae hwnna wedi goredeg. Wel, maen nhw ar garlam, maen nhw'n blasu hyddig. Y ffordd mae Cei Connah mae'n chwarae well i Pen y Bont bod yn barod amdan, am gêm, am benwythnos i orffan y tymor. Pwy fydd y pencampwyr? Y dyn yma a'i glwb 6 mlynedd yn olynol es bod wedi cychwyn fel rheolwr yma de, a maen nhw wedi bod yn Ewrop bob un blwyddyn. Wrth i ochr o Craig Harrison, di cyrraedd 6 gwaith, y pencampwriaeth 1, a maen nhw'n gweddu i gilydd go iawn. Gymaint o ddylanwad. A mi oedd yma'r cwestiwn pam bod e'n ymuno a Cei Connah yn y dechrau, pawb yn meddwl, wel, pam cael 2 rheolwr fel petai. Ond mae'n holl bwysig cael tîm o amgylch ti, a dwi'n siŵr bod Andy Morrison yn gwerthfawrogi cael syniadau i bwntio off o. Wel, dod yma o Hartlepool nath o, a mae'n rhaid oedd wedi rhagweld beth na ddigwydd na ddoe. John. Bradley. Malt, ydych chi wedi gweld gwahaniaeth yn steil Cei Connah ers i Harrison ddod i ymuno efo... Na. Efo Morrison? Na do. Oedd be ddeud ydy, y pethau bach manwl Harrison dod i fewn. Oedd y system a'r gweithgar, gwaith caled, yna'n barod y cant. Fysa neb yn mynnu mwy na mae Andy Morrison yn neud ar hynny. Ond y pethau bach, pa bryd ti'n gadael sy'n safle, penderfyniadau ti'n gorau wneud ar y bêl na. Dyna di'r gwahaniaeth.
Williams a'i ben I lawr. A mwy na'n byd, y profiad yn yr ystafell newid ar amserau fel hyn. Pan ti mor agos I groesi lein I fod yn enwog fel curo cyflawni llwyddiannus. A hefyd, da chi'n dîm proffesiynol, da chi eisiau rhywun I drefnu'r sesiynau ymarfer mae'n debyg yn does? Oes, mae gen nhw Jay Catton sy'n neud hynny fyd, mae o'n ogyn ffitrwydd a mae o'n gweu pethau, mae o'n fachgen sy'n mynd I fraich rownd y chwaraewyr pan mae amserau yn galed. Dans. Bradley, mae Caernarfon yn gweithio mor galed nawr. Mater o gadw parch ydi Pêl, chwilio am Wild. Disgyn I Disney, a ddim disgyn yn garedig. Disney allan o'i safle, ond mae Pŵl, fel mae Pŵl o hyd yn gwneud yn ôl yn gwarchod. Jones yn chwilio am Kenny. A'r eilydd Harrison. A mae Kenny yn benderfynol, mae o'n ddiwyd. A mae Harrison yn y diwedd yn ormod iddo fo. A mae yna brofiad yn hun Cei Connah. Mae rhyw ddigwyddiad felly'n tanlinellu. Maen nhw'n gwybod sut I ennill Pêl, ond nhw'n gwybod sut I dorri ar y masodiad. Pŵl. Jamie Insel. Chwilio am Wild. A mae yna lawer iawn o beli di mynd mewn yr rhy bell gan y ddau dîm. A mae'n gic gornel arall I Cei Connah. A sbiwch. Pa mor aml da chi'n gweld tîm yn cael tair cic gornel ar 10 mewn un gêm. Dyna oruchafiaeth a heb sgorio yn. Yeah. A mae hwn di sgorio. A gol gofio ni am dipyn. Ac y French di gwneud digon. Gic flinedig allan yn ddi syth nôl at Morris mewn gan Williams. Y French di aros ar ei linell. Kenny nôl. Chwilio am Bradley. Owens allan at Davies. Mater o funudau ychwanegol ydi 3 munud. 3 munud. Dans. Pŵl. Williams. William Wild. O, mae wadig yn ddaid yn ei honna nôl. Disney mynd amdani. Allan at Dans. Bydd o'n ffansio ei hun debed bydd. Williams. Gwydwch chi be? Mae'n gic gornel arall. Ond be newch chi o'r penderfyniad yma, o'r perfformiad yma? Mae nhw wedi edrych yn y diwedd yn awdurdodol ydyn wrth I gael golwg ar un o'r prif resymau am hynny. Morris mewn i'r cwrdd Cosby. Williams ar draws, Insel yn mynd amdani hi. Mae'n y giw eisiau tanio. O, sbiwch am Morris! Arbennig. Wel. I ail gol o. Oedd hi'n gampus. Gan I goroni, seren y gêm felly gan. As fe mynd I wneud. Callum Morris, un gol I gornel bella, edrych ar gol yma. Oce, twyllo hwnna, a wedyn just toe poke. Mae'n gwybod yn union beth mae'n wneud. Mae'n gwybod os dwi'n cymryd ti'n sydyn, mae'r golwr ddim yn medru setio un. Edrych a, sydd! Nes wedi cael ei gael lawr. Mae'n gret o gol, gan gret o chwaraewr, gan chwaraewr y tymor yn yma ni, dim ots be wneud I gwrs o nesaf, am gol gan Callum Morris yn neud siŵr bod 3 pwynt arall yn mynd I Cei Connah a'n agosau at y teitl na. Ie, yn gwisgo mantell y capten ar ôl I horan adel y maes, seren y gêm, 2 gol. Hei. A dim just yn y gêm yma. 28 gêm wedi chwarae tymor un. Mae wedi methu reid trwy anaf. Ac mae'n 28 oed. Mae wedi cael 9 gol tymor, 10 gol tymor un. A gol ganolgau. Mae'n un o'r chwaraewyr wedi glywio pethau fo'i gilydd, ond mae'n wedi gweu nhw hefyd o ganolgau. Sut effaith mae hyn yn mynd I gael ar Caernarfon? Hynw anghofio amdano fo.
Efo'r tîm oedd Hyw yn cael ei orfodi chwarae heddiw, mae gyda fo chwaraewyr yn ôl. Llawer mwy iach. Mae gysylltiaeth amser yn y tîm yn un peth pwysig. A mae o'n paratoi, rai wsnosan yma ni, am y gemau elgof yna. 2 gem o Ewrop fydd Caernarfon. A dyn nhw rioed i bod yn y sefyllfa yna. Felly, fydden nhw'n barod, pai ti a poeni am hynny. Ond ti'n be? Sa'ch di methu... Ond mae fewn at insol. Sa'ch di methu tio wythnos nesa. Y 2 gem enfawr, yn well efo pêl golf clinic. Mae di mynd yn 1 gol ar 1 gyda llaw sôn am bencampwriaeth rhwng Manchester City a Chelsea. Felly fydd na ddim y pencampwriaeth o bosib iddyn nhw heddiw. Fydd na'n pencampwriaeth i neb yma heddiw chwaith. Y bêl gandant. Chwiban ola'r gêm. Prynhawn, tyngedfennol mewn stori sydd i para a para. Testunau trafod diri y fwyaf o bosib yn drobwynt yn y gêm. A'r penderfyniad hwnnw oedd y penderfyniad i anfon golwr Caernarfon Lewis Brass oedd i ar y maes. Ar y pryd oedd 1 gol gan Jamie Insel yn gwahanu y 2 dîm. Ond yna, fe ddoth y tlws yma nes efo goliau gan Williams a 2 gan Morris. A'r wythnos nesaf, da ni'n penderfynu, da ni'n gweld pwy sy'n mynd i gipio hon. Ydy, mae di mynd lawr at sadwn ola'r tymor. Cei Connah 4, Caernarfon dim. Dewch nôl ato ni ar ôl yr egwyl. Mae e wedi rhoi honno yn ei lle'n berffaith. Mae hi wedi drilio honna i'r gornel uchaf. Un gêm ar ôl yn y tymor yn uwch gyngor Cymru JD, ac mae'r cyfan yn y fantol ar ôl i Cei Connah ennill eto. Callum Morris yn taro 2, oedd hi 4 i ddim yn y diwedd yn erbyn Caernarfon. Fan hyn ar lannau dyfrdwy, mae'r pencampwyr yn mewn y penwythnos ola 2 bwynt yn glir ar y brig. Dyma sut mae pethau yn ennill. Cei Connah ymhen y bont, y seintiau newydd gartre yn erbyn y Bala. Y tîm sy'n drydydd ac yn bedwerydd yn mynd i gael dylanwad mawr ar tynged y bencampwriaeth yma. Sean Moredes sydd wedi bod yn gwylio gyda fi, oedd hi'n gyfforddus yn y diwedd. Yn y diwedd, ie. Hwna'n adlewyrchu'r gêm
Dim o gwbl, achos ti'n meddwl bod ti, Callum Morris rhyw gwarter awr cyn i fe sgorio'r gôl arbennig yna, yn rhoi cric rhydd i Caernarfon reit ar ochr o'r brwch, a gallai honna wedi fod yn gicwr smotyn yn hawdd. Ond wedyn, wrth gwrs, y penderfyniad mawr yn ermau'r gôl geidar yn cael y cerdyn coch a'r troiodd hwnna'r gêm ar ei phen. Ni'n edrych ar y digwyddiadau unigol yn y man ar ôl i ni glywed gan rhywun sydd dipyn a pesach na oedd yn gynharach y pnawn ma, rheolwr Cei Connah, Andy Morrison. Andy, the title race is now very much in your hands, and that's exactly what you wanted. Yeah, well, listen, we know the World Cup this morning. We know that nobody's going to do us any favours. We knew they'd win. They've got a really tough game against Bala next week, but we've also got a really tough one against Pêl-droed. You know, so at the start of the day, you know, we knew the situation. We had to win and look after our end. We put ourselves in a great position again. You know, so we're thoroughly delighted. How were the nerves when you were only 1-0 up for large parts of the game? It's always tough because you need a second. But, you know, if we'd taken 50% of our chances in the first half, you know, we'd be 2 or 3. Once you get the second goal, it makes it easy. And then, you know, the lads can show a little bit more quality at the end. But listen, they've been absolutely magnificent, every one of them. And we're on now 76 points, which is 4 times out of the last 5 years that wins you the title. That's how amazing that group of players have done. Now they've got one more mountain to climb, and we'll go down to Pêl-droed and climb it next week. That red card for Caernarfon, that was the big turning point in the game, wasn't it? No. Big turning point in the game was being 1-0 up and keeping a clean sheet. We keep a clean sheet and we win the game. You know, when we've ran over them again, late on in games, we've shown our fitness levels. You know, I believe we're the fittest team in the league. We've shown it time and time again that we're those last 15-20 minutes that we will go and run all over teams. Pêl-droed, they brought your unbeaten run to an end here back in April. So, you know, Rhys Griffiths' side, they're going to give you a tough game on Saturday, aren't they? Yeah, it's going to be really tough. Listen, we don't want no favourites, the same as TNS won't. You know, they want a Bala to be full team. We want Pêl-droed's strongest team. And then, you know, like I say, may the best team go and win it. Because we've both put ourselves in incredible positions, and both teams have got to take a lot of credit for what we've achieved over this season. Would you want to be anywhere different than where you are next Saturday? What, being 2 points clear at the top? No, I'm quite happy with that. It's in our hands, and that's all we've wanted all season. You know, to be the problems that we've had to deal with this season. You know, we've still got 6 key players missing, and it's in our hands. It's an incredible achievement, and as I've already said, you know, 4 of the last 5 years, 76 points wins the title. You know, so that's again testament to the group. But we'll rest up this week, and we'll come back and be ready to go to Pêl-droed, and you know, we're really looking forward to it. Diolch, Andy. Thank you. A fo ben, byd bont. Bydd i bendigeidfran yn ymadiad yn arwen o lawr yna yn llawn. Edrych chi edrych ar y digwyddiadau yna. Peder i ddim yn gyfforddus, ond y cerdyn coch wedi dylanwadu ar bethau falle? Wel, nagodd, wrth gwrs bod e ddim dylan yn ôl Andy Morris. O'n i'n y pwynt sylwebu, yn ath Nick fi a Malt gweud ma hwnna'n gerdyn coch. I fod yn deg i'r dyfarnwr, dim ond un cyfle mae fe'n cael i weld be digwyddodd, a os dim dewis gyda fe o be welodd i roed y cerdyn coch i'r gôl geidwad. Mi oedd yn, nath yn newid y gêm yn anffodus, achos rhyw 2 funud wedyn ar ôl i'r gôl geidwad newydd yma'n Sgorio nag i'r ddwy'n. Gawn ni weld i nawr, y peth cyntaf oedd y French i wneud oedd codi'r bil o'r rhoed. Ie, bron yn mynd mewn yn uniongyrchol o'r gic rhydd, a wedyn Williams fi credu gyda cyffyrddiad cyntaf fe ers dod man. Sa'n credu bod yn gwybod lot amdani ddi, ond yn neud digon i weld y bel yn mynd mewn i'r rhwyd. A mi o'n nhw'n dîm gwahanol. Beth sy'n newid? Sut beth yw ei chwaraewr pan mae'r pwysau yna'n diflannu'n sydyn? Mewn unrhyw chwaraeon, unwaith mae'r pwysau yna yn tynnu oddi o'r ysgwyddau. Mae'n gêm hollol wahanol, bod e'n golf, bod e'n Pêl-droed, bod e'n tennis, unrhyw beth. Mae pwysau yn peth hynod arbennig. Ie, ni'n mynd lawr i'r gêm ola. Rhywun sy'n gyfarwydd iawn a codi y cwpan yma. Nawr gyda'r nomadiad yw Aaron Edwards, mae fe gyda Sioned. Aaron, mae'r ras am y bencampwriaeth wedi mynd lawr i'r diwrnod ola. Os yna dimlad o ryddhad o gael y fuddugoliaeth na heddi? Ie, dim bach ar ôl TNS chwarae gyntaf. Yn gwybod o'n wedi ennill o'na, dim bach mwy o pressure i ni, gorau ennill. So, da ni'n hapus efo'r perfformiad eto, da ni wedi dangos da ni'n gallu troi fyny ar y noson fawr. Gaethoch chi lot o gyfleoedd yn yr hanner gyntaf yna. Be nath Andy Morrison weithoch chi hanner amser? Just cario ymlaen, ond just dim bach mwy o quality a ella just gorffen eich shots, ond da ni sgorio 4 arall a ni'n hapus efo'r perfformiad.
A jyst pa mor bwysig oedd cael yr ail gol na? Ie, ti'n bod, maen nhw'n gallu cael un chance yn rhywbeth a oedd o'n lwcus ti'n siŵr os yna penalty oedd o'n agos, ond da ni jyst yn hapus sut da ni wedi perfformio a da ni y gêm fawr wythnos nesaf i ennill bencampwriaeth. Yn edrych mlaen i Ben y Bont, mae arnoch chi ganlyniad i nhw nag ysau ar ôl i nhw fydd i chi fan hyn? O do, dwi'n meddwl da ni wedi sgorio un gol yn erbyn tymor yma, so maen nhw wedi bod yn tîm anodd i torri lawr a da ni gorau ffeindio ffordd arall efo, mae Michael Wilde i gohirio rwan o'r gêm efo'r 5 cerdyn melyn, ond dwi'n gwybod pa mae wedi newid o tymor diwetha, dwi'n deallo, ond da ni gorau ffeindio ffordd arall. Fel chwaraewr, ti'n gyfarwydd iawn a ennill bencampwriaeth. Ydy fel hwn yw'r un fwyaf cyffroes i ti wedi bod yng Nghlwm a'n dyrfa di? Ella, dwi'n cofio colli diwedd yn Bangor, dwi'n meddwl colli, ond nath ni wneud yr un peth efo nhw a nath ni cyrra nhw 5-0, so dwi wedi bod yn y sefyllfa o blaen, so, a da ni'n gwybod sut i delio efo lot o experience yn y tîm, so dwi'n edrych ymlaen am wythnos nesaf rwan. Diolch yn fawr, Eiron. Okay, yeah. Aaron Edwards yn llygad i le, sori Aaron, joc sal, ar llygad ddina. Fa mor bwysig fydd profiad pobl fel Aaron Edwards pen wythnos nesaf? Wel, fe wylwn ni'r parch y reolwr yn tynnu off gyda rhyw gwarter awr i fynd, felly hwnna i fi yn dangos faint mae fe'n meddwl i'r clwb a faint o chwaraewr yw Aaron Edwards i'r clwb yma a wedi bod i'r gyngrair yn ystod i yrfa. Ych chi'n credu mewn ffawd, Sean, yw'r ffawd o blaid Cei Connah gyda ambell i benderfyniad a digwyddiad dros yr wythnosau diwetha? Na, ti'n gwybod, ti'n cael pethau lwcus yn digwydd ti yn ystod y tymor a pethau'n lwcus ar y foment popeth yn mynd o blaid Cei Connah. Felly, lle di weid bod rhywbeth wedi cael ei ysgrifennu yn y nef, ond gawn ni weld wythnos nesaf, mae'n mynd i fod yn ddifyr. Mae tymor yn parhau o ran Caernarfon, y gemau ail gyfle yn ei disgwyl nhw, a mae'r rheolwr nhw, Hugh Griffiths gyda Sioned. Hugh, mae rhaid mi ddechrau gyda'r garden goch na. Be yw dy farn di ar y penderfyniad? Dwi'n meddwl mae rhywun yn gofyn i cwestiwn, mae'n rhywbeth i meddwl amdan does. Dwi'n meddwl mae Lewis wedi cael yn just cyn efo. Mae'n reit ar yr asgell, mae allan y bell, a dwi'n meddwl mae'n sgorio o'r next touch mae'n cael. So, gen i weld, dwi'n meddwl rhaid ni edrych arno fo, a wedyn falle gen i apelio fo. Ond mwyn wedi gwneud y decision, a rhaid ni mynd efo, ond first look, ddim yn edrych yn dda. Canlyniad siomedig yn y diwedd, ond allwch chi gymryd lot o hyder o'ch perfformiad chi yn yr hanner gynta yna, nag chi? Do, ni ti cael y bel lawr, oedd o'n anodd, Cei Connah ati, maen nhw'n chwarae am y gymraeth, dyn ni chwarae am y pwynt neu falle ni ar ôl, ond nhw'n ti gwella ni heddiw, so ddim complaints ac mynd yn ôl ati wythnos nesaf. Yn edrych mlaen i'r penwythnos, pa mor bwysig yw bod chi'n gorffen y tymor ar nod yn bositif cyn y gêm ail gyfle? Dim bwys o gwbl. Dyn ni eisiau ennill y gêm siw braidd, ond does ddim byd yn mynd i newid yn y gynraedd, dyn ni'n mynd i newid y goliau o beth sy'n nes o falle psychological advantage neu pobl ddeud, ond dyn ni eisiau ti ennill bob gêm dyn ni chwarae, ond does ddim byd ar y gêm. Diolch yw. Diolch fawr i chi. Lot o wyddor gan Caernarfon tymor yma, ond penwythnos nesaf, wrth gwrs, mae dyn ni gêm fawr, y gemau ola, dych chi'n edrych ar y goliau ola yn y gêm yma, Callum Morris yn cael dwy, un o'r chwaraewyr y tymor yn ôl y sylwebwyr, cytuno dy hynny, Sean? Yn sicr. Oedd hon yn glinker, achos dwi ddim wedi trial bwrw i rhy galed. Mae'n jyst yn edrych am y gormel pella ac yn plannu ddina. Gwybod o'r gol geidwad newydd rydano. A Callum Morris, mae fe'n un o'r chwaraewyr sydd wedi disgleirio yn ystod y tymor yn sicr. Taro'r Bêl yn bert, Taro'r Bêl yn gynnar i wneud un 4 gol i ddim. A maen nhw wedi cipio'r triffwynt. Hynny yn golygu mae nhw sydd ar y brig yn mynd mewn i'r penwythnos ola. Ni'n mwynhau gwylio goliau Callum Morris fan hyn. A dyma'r sefyllfa penwythnos nesaf. Ni'n torri tir newydd bach o hanes yn Uwch Gyngor Cymru JD o ran Sgorio. Hon fydd ar S4C, Cei Connah ar y brig ym Mhen y Bont. Nodwch yr amser. Ni arno cynio hyd yn oed. 11:45 bydd y rhaglen yn dechrau gic gyntaf am 12 ac yn fyw ar y we. Gwedd ar llediad o'r gêm arall, y Seintiau Newydd cartre yn erbyn y Bala hefyd. Mae'n mynd i fod yn bnawn mor dramatig. Pwy sydd ar gêm mwyaf anodd, ti'n teimlo, Sean? Anodd gweud. Elli di weid Cei Connah oherwydd y record diweddar yn erbyn Pen y Bont, ond fydd y Bala eto'n gêm galed i'r Seintiau Newydd.
A ni'n deall, Aaron Edwards yn rhoi'r clyw mwy o ni, dim Mike Wilde o ran Cei Connah achos Cerdiau Melyn. Fain o golled fydd ni? Ie, mae hwnna'n golled. O'n i ddim yn sylweddoli yn ystod y gêm. Gath i'r gardyn felyn na'n gynnar a mae'n amlwg bod wedi cael gormod a bydd e'n misio'r gêm enfawr wythnos nesaf. Dwi'n cofio holi lot o bobl a lot o dymhorau pwy sy'n gallu stopio'r seintiau pan maen nhw yn mynd â popeth 8 cyngrair yn olynol. Fain o gamp yw be mae Cei Connah wedi gwneud, nid unig tymor yma yn tymor diwetha hefyd. Mae'n enfawr, ti'n modd. Y ffaith bod nhw'n ennill y blwyddyn diwetha a nawr maen nhw'n herio a nhw'r ceffyl blaen yn mynd mewn i'r penwythnos diwetha. Ond y cwestiwn mawr i fi yw sut allan ni dod ar tîmau eraill falle ychydig fwy agos i'r ddoi ceffyl blaen yma. Yr arian maen nhw'n creu yn ystod Ewrop, mae hwnna'n holl bwysig iddyn nhw. Dyna ni, Sean. Diolch yn fawr iawn am y cwmni. Welwn i chi wythnos nesa, wythnos i gael yn hanadl yn ôl. Ar ôl 9 mis a mwy, mae'n mynd lawr yr penwythnos ola, y penwythnos mwyaf. Bydd y cyfan yn fyw gyda ni ar Sgorio. Hwyl fawr i chi.